Ole alofa la usamonea. Tau fimau, lopa le Samoa. Ole alofa la usamonea. Samoa, ala mai no, sapai, lo wingoa. Mea e te whai, wai a mawhai, tamo te ona e ai. Lo wha a vai, ia wha a mua mua, tamo ole manuia le nau ta ua. Pea u whani, ono fo whatasi, sa a mo o a, o oi ole benina. Pea u whani, Amuie o Samoa, talolangi atua, lo wha a vai, te atua lea. Ua sa wai nei, i le wa au mani, malo, whai ngau fie. E lima fetu, o lau fu a Samoa, ua ngia, i le era. O tu puta ma se tu puana e fide au Samoa, o le tama a ina la u Samoa lea. O tu puta ma se tu puana e fide au Samoa, o le tama a ina la u Samoa lea. Sila la ia ile alto koko. Wanga solo mai ai le China ole ono. Wanga po tele ile me la poto. E ai ole si ai ina I fo I popo. Sila la ia ile alto koko. Wanga solo mai ai le China ole ono. Wanga po tele ile me la poto. E ai ole si ai nai foi il popo. Ua ala fiola nei lisi, ua tau le ai ni tamaiti. Talu ole ave taavale, ina ua susu I le papalangi. Good morning, you are fama. We are Nico, Tuko, in Yokohama. Ole ali I le na le fai fato anga. O tamaurina mai o Yokohama. Ua leipa I le tutongi whatau waa. O isi o whasi pai, a o isi ai kukama. O le aliti le na le whai whatoanga. O tamaurina mai o Yokohama. Ua leipa I le tutongi whatau waa. O isi o whasi pai, a o isi ai kukama. Ua ala whia ole nei le si, ua
Good morning, you are farmer. We are Nico to go in Yokohama. Good morning, you are farmer. We are Nico to go in Yokohama. We are Nico to go in Yokohama. We are Nico to go in Yokohama.
o le vau o lo au valasi manulele o le vau te te talia si o manao ina te tala mai alo fatu na oia mai lasi o te papa si ulangi o te fola fetalai pe atafa fesangai e te alofa moni ia te au ina tatala mai alo fatu no ile ufi ai fe ile papa e tau mao tau sala afai wa e musu sau se fai mai longo e chino le masia tau sala wata upu fai mangana tele manava ai leva ve atamai ai fai pea ia tali tawane ai fai va utamali io le fetalai Fafia siri e fafia vi Olo umana ole atoa Mae tau anga fau Tau pea malafo atu Le I e pea mai ua ole ma fau fau for love no ile ufi ai fe ile papa e tau mao tau sala afai wa Talo flava ol whapoponga o talafou mai li si ufonga le lau mua mole nei a sofareile se fuluono Februari lua felua wha. O le tolu le nei o aso o whaawau pia le mutele I Port Hills I Kalai Estete mai le mawhai lava o na tape o nisi na whaawau o na nonofo I whale sa ave iai molo lātou saunga le mu a o nisi sa mawhai na whaatanga e toi fo I o lātou ainga e ono se lau tolu se fulu hectares o le ele ua a fia I le mu ma na whaalia le au nanga tinei mu ma whaalave lave whaafosei ua manino mai o le a umi se tai me whianga iei ma le a whaafita hauli e luas fultolo au whainga luenga tinei mu sa ngā lulue mai lava I le poana poe tape le afi
Masafa mauni le aso na nafi fa pe tasi se fale o fa le ngai nei le afi. Sa ave isia tangata mai o lato ai ngai Early Valley, Worsley Spur, Hornhay Valley, Kennedy's Bush, Selwyn, o toi fa atanga nei tangata Early Valley ma Hornhay Valley o na toi foi i o lato ai nga ai valu se fulu fale le mawhai o na ilo i le taimi nei. Wa yele fuafuanga pulenga no ale a ayo Wellingtone e amatai mita mole suavai ma faititia nisi o nanga feso soani e tutong ye nga luenga mo suavai ale a ai leolo o faale tonu e umine fono tanga suyel pulenga no ile soana nafi pe fa pe fiona sa ili le tope e silia male tasil biliona tala o lo mo mi e faale le el faita wafi o pai paulo mama na tala tu le fono i tanga tala tele o se tasio fautuanga o le tapuninga le o le vaita e le kendala peita ina talo sanga se tasiti na tala vona i le fono ina ia wane i faya le atulanga o se tasi fautuanga o le faititia po le ave esol faatupenga talo faatol fapoponga o talafong male si ufonga le langmoa mole ne iao aule Be amale to o se fululua afe tangata na whaalaulola to whaamamonga patino o tau sanga taluai. I whaamamonga o COVID is fulu i vale te whaatu ora ia na liki itua na ta ua sai fua maloloina New Zealand wa amata na whaailoa ia ilato ua afia o lato whaamamonga na whaalia le pule sili fe pulea e maji apa. O tangata ia o le awha afisa o taimo mua o se fwai numero te leo ilato na whai o lato tui pui pui o COVID is fulu iwa. Ma o lātou whaamaunga sai te tono se whaila e mawhai na te tala mai lungo se tustusinga i upenga ta whailangi i leo nai te stete. Ila i titi le whai numero tangata na whaia tui pui pui e mawhai o nei loa. Aina whaalia fo i whipulea ai i ono si itia le whai numero tangata sa whailoa o lātou whaamaunga patino. O lo molia le tu la fono se tangata sa whai ngā luenga i le soifua maloloina o na whaamaunga i ana liki. Sa whaaleo whipulea ele whaato e senga e whai masuil te whaatu ora ia i lātou ua awhia i lea mata upo maolo o tā pena fo i wha amatalanga, whautuanga, male whesosani o lo mwheo na maua ngō tangata taito o tasi e o mawhai o na wha awheso o tai. Ua molia leo se tamaita i lua fitu tau sanga le matua o nolo na whaaleanga ino ni ofisa o whaipule o Kilani na whaatino e lea tamaita i ngai o inga le vā Novema lua whelua tolo ma Januari o le tau sanga nei. I ono molianga lea tamaita i mai tula il whaamsinonga whaitu malo o manukau i la sa lua sifutasi o Februari o lea whaawausa so inga leo mai ono tau fia i manisi lea mata upo pe ona whaalia leo. Sa whailoele pulisili o le malaita alo le Eden Park i au Kilani, Nick Sordner, e mawhai le malai o na tali malo mo so se kone seti e te ono sifulu afe tangata mata. Ai o le mafuanga wala i ona le au fia New Zealand, i le malanga ta amilo le tumaita i pese la wiloa i lalangi mai Amerika o Taylor Swift. Ona o whaafita hauli be mita o le luafe lua sifulu i la lātou be mita e mawhai Eden Park o na tali malo i ni kone seti i o atu i le ono le au whainga i tutono o le pili o te sifulu lua masina. E le o yesi whaafita hauli le tapu la au le au whainga o kone seti. Ai maasani o na tele atu le mana onga o le au whaala wiloa ina ia whaia manisi kone seti wha au popo e tali ele mana onga le au matamata. I le ngā whatia lai la lātou be mita o lo o iai lea mana onga. Ma ua mise i New Zealand le avanoa. I lua kona setia Pink i le masina o mati, ma le tolo le Coldplay i a Novema, to i tasi le avanoa mo le nei tausanga. O Sauni Swift e te tala na kona seti me le pone Australia. Ma ua li potie to o telefo i tangata New Zealand o lo malanga iai e mai moai. Ua yele fuafuanga pulenga no ale a ayo Wellingtone e amatai mita mole suavai ma whaititia nisi o nanga i fesosoani e tutong ye ngā luenga mo suavai ale a ai leolo o whaale tonu e umine fono tanga suyel pulenga no ile asoana nafi pe whaapefiona sa ili le tupe e silia male tasil biliona tala o lo mo mi e whaale le ele whaita wafi o pai paulo mama na tatala atu le fono i tangata lau tele o se tasio fautuanga o le tapuninga le o le vaita e le kendala peita ina talo sanga se tasiti na tala vona i le fono ina ia wane i whaia le atulanga o se tasi fautuanga o le whaititia po le ave esol whaatupenga o le te papatonga rewa aina sauno le pulisilo le whale mata anga Courtney Johnston
o le a afiai au nanga tautulisi a Wellington ma le ingoa le leo le taulanga. Sa iei fo i fautuanga ina isi itia le 15 pasene o la fonga po rates. Beita ai sale i mawhai o na ilo se foi numero tala whea ngai. O lo wava aile pule ngā nu pe whaata watu ana sia i le malai valele e a matai se whaaputunga tu pe fau. E maua le avano tangata Wellington e whailo ai o lātou fina ngalo pe atitala mo whaatala noanga i le aso se fulumale luo a Perila. O lo whaawopea na whautua ina tangata Wellington e ia whaasau le suawai o whianga iei ma le uti o le vai e ui o whaititia le ono whaapopo nisi tuunga. O lo iei le tu malo i le vai ngalua po le level 2 o aiainga mo le whaanganga o le suawai. Mai le mawhaina whaongaina paipai e fui e tunga la au. I se pepa whaamatalanga na saunoai Charles Baker o le Wellington Water, o le usta i e tangata o le tu malo o whautuanga, wa whaititia i le whaatolu pasene mai le ono 10% sa iai, le ono sifianga i le vaianga tolu o lapta inga po le level 3, i le nei tau mawhanawhana, pasamo moli e la lato whaafitai tele i tangata uma, ona o tau mawhainga e whaasau le suawai, wa pasi ma le taimi pito silo na whaitetenga tai le whaalungo le suawai, i le nei piliota, o le level 3, e whaasaio na toi whaongaina le suawai i whafo whaleo ainga, e whaatanga pia pisinisi o na whaanga solo la tau whainga masani, peitai e mo mia le whaonga tatau pia o le suawai. O lo valo ia le Met Service le mātutu ma le vevela i na iaso ia o lo manai. Mai mo mia le mātala pia o Wellington pe o na ta ue peika o le Wellington Water. O le a whaatapula aina i le fitu whātau sanga le matua o le tina po le tamaita i anga vai le whainga o whaata o le susu e au noa masatutongi pe o na whaasilsila le malo i le aso ana nafi. O se folafolanga le alvaianga whaupwhaia le National, sa whaia le whainga pālota, o le sitia mai le ono iwa, anga i le fitu whātau sanga, sa iese li po te tau sanga taluai, sa whaingoa ina i le whailonga lano, o le polka la meo whaatau suso tina matamaitai, masale i whaia fo i whautuanga i whaalile iai mai le sifululua tau sanga o toa nai. Sa ta ua fo i le li poti, whaafita au li na afiele polkalame o na olako vitus fluiva, lea na tuaio na whaia wha atau tina matamaitai e 5 se foluafe, na whaali e Dr. Nick Chamberlain, o le lui tau te leo le awhianga ieli si iti ele fitu whatau sanga le tapula a moia wha ata, o le sa ilinga leo ni tangata whainga alwenga, beto samalto o 5 se fulu le amo o mia, wha ata se mau whainga alwenga lango, wha apei ma le wha lau te lenga o nisi o no fuanga, o lo wha atino ai ia wha ata. Sa whaaliele sui le whaala putuputonga tau si soifua ni usila ia lo whaafai ngā lwenga ina le te whaatu ora. No la tau le fia o na wala tai le valu tau sanga talo na whaatuai le whai o se fofo le whaafita au le o tutongi o somalo lo. Manise o la tau livi e le i tutongi na lava pe tu salia male tasi tesi male iwa 5 biliona ta la. E le o whaamalia ina i tu malo umalawa o nanga whaafale mai ale te whaatu ora tutu ungal tu la fono o somalo lo. O nise la aitia la tau tupe na maua, a o nisi e whaitau fia la tau tupe. Sa maua mai lava le tau sanga lua afe se fulu, na whaalia le polisilo le whaala putuputonga Paul Coulter, o le atu ina atu sa la tau whaasea le minista al soifua malolo ina, Dr. Shane Retty, sa ilo le tau sanga lua afe se fulu ono ni whaafita auli, i le polkalame o tutongia DHBs, le uengo nei le te whaatu ora, whaatitawanga i le tu la fono so malolo, masa yei nisi o tangata whainga alwenga, sa matuale sa o lava o la tau tutongi, i livi e anga waa i ai. E maua ele foi numero tangata Citizen i New Zealand na tuua le tunu le tau sanga luafe lua tolu, e fast full fitu wafe leo fa ingo tangata New Zealand, na tuua le tunu le tau sanga e o mai le fai ungo te sema, ai se lau fitu se fulu tolu wafe tangata e leni New Zealand sa taunu mai, e tu sai ma fa amaumaunga leo fisa foi numero fa amaumawina New Zealand, o le lua ile o masina susoo, o pa ule foi numero tangata malanga mai i le tau sanga, pea ave esel foi numero tangata malanga ese atu, peita i olo o la tala tapei se taulanga pito mawalunga, le se laulua sifulono afi o tangata malanga mai, pe ave esele numero tangata New Zealand satu ua le atunuu. Whaatusa tusa le se lau tolu sifululu afe, i le sifululua masina o mai fai ungo Novema, ma le se lau tolu sifulfa afe, i le masina o ke topa, o se tasi o whaafita au le o loo popole i ai, pe whaapewhiona a fia le tamao ai ngo le atunuu, mai le tele o tangata malanga mai mau New Zealand.
Ai mai se wa afianga ile numero fale o se tasi o popolenga al faltupe fa leo o nia afianga o ile tau o le soifuanga. O tutuli pe fa malolo mai le kolisia apahat ni tamaitia onga sa toolua na ofie se o sa inga na fa isi isi tamaititi o lo so ena leo se ata video o lo va ni tamaitia onga sa toolua o lo o fai ni fainga fa o lima isi tamaititi onga a o mata iai nisi na ta ua le pole a onga sa fono le komiti fa atonu le pole a solulu ma fai ele a fai unga i se tusina tu ina atu le a onga na fa alia le pole a onga sa ngā lulue matamaiti ena pu e ina le ngā yoinga na faia be o nisi fo ina o lātou fa asoina le fainga o ia ngā yoinga sa ia talo sanga i mātua ina ia tala noi o lātou walo e fa atatau i le tu ilunga o penga ta fa ilangi o niata e fa amanu alia isi tangata masa ia una ina fo itamaiti o lo o tutupu ai ni a mionga fa apea ina ia tala no atu. O sainia se tangata New Zealand se malilianga ma le kampani o masini teknolosia le Samsung e nga osi mawhau se telefoni e puipui ei whanau ilunga o upe ngata whailangi. O moli mawina le si itia mawalunga o whainga onga mātanga. Ma ngā yoinga whaavivese ilunga le interneti na itau sanga ua mawai atu. Mo wala matia ei whanau iti pe au ina o lātou wa ai mao o ia wa ai ngai upe ngata whailangi. Peitai, o sainia le se fulu awhi o tangata se talo sanga ile malo. Ina ia wha malo sia au nanga ia nafa mali interneti. Lātou te siaki maame sia ia tu aingo ma tā au popo ata. Na tā ue Holly Brooker ma Joe Robertson. O ne au kone sale le soifua maloloina o tamaiti ma mātua. E awhi pasene o si iti ele numero ata mātanga o tamaiti. Mai le fitu i le sefulu tau sanga le mātutua. Talu mai le tau sanga i lua awhi sefulu iwa. I le lua awhi lua. E ono sefulu pasene na si iti ai atau sawanga mātanga i whana witi i lunga le interneti. Olo o langolango ina malo se ia kone sale. Le talo sanga i le malo ina ia whaia se ai inga mo kampani e whaasoa ina le interneti. Ina ia siaki ma ave ese i la tauni mata o pole tala whea ngai. Mai a lato au nanga. O le taimi nei o lo fai i le loto fai talia. Na amataina e Rory Burbeck se au nanga ta o le safe surfer i le luafis fuluono e tape ma polo kaini mata upo. Maata le tala whea ngai mo le saunga le mo ai ngai lunga o upe ngata whailangi. Ai waia whaasila sila ina nei se malilianga ma le Samsung. E whawai se telefoni e saunga le mo ai whana witi. I talonga, Wato tali watu TJ Benenada i le Hurricanes ina watu ana i le tau sanga whea ngai mani manuanga o le whai unga le taamirisanga le olpele ki lua whelua na manu ai mamalolo ai moa so e whase lau lima se fulfa o Benenada le ulua i Hurricane na ausia ta alonga se lau lima se fulu maolo i ele talitonunga o le amata ili numera iwa le taalonga ta pena o le lakapisupa i le aso ma le moana Pasifika i Apahat na whaia ina le Hurricanes i le vaias talwa i le taalonga ma le Highlanders. O lo fia whaawa pia le whaia onga le aune tipola New Zealand Dame Nolene taurua lona tūlanga peita i le whai ngō fie pia o ina toi tala le awanoa moni se talo sanga atu. O le whai unga le maasina i mai ai le kone karatia taurua mana ia whaalia manino e toi fia talo sanga mo le ngā luenga ma ilona iloa o lo o sa o lava le wha ngā solonga o le sa ilinga o se whaia onga. Na ta uele pulisili o le netipula New Zealand o le amatanga o Aperila e whailo ai po o ai o le a whaia onga i le Silver Ferns to ato e amata ta alonga le au i le ta amalisanga o le Tiny Jamieson Trophy i le masino o se tema. Tala whauia ma le si ufonga le lau moa mo le nei vaenga o le awauli. O te tue whatalo whara tātua te roi sa isi nei whaopoponga o tara whau mai Samoa mo le whai unga o le nei whaiwai aso. E lua se furma le lima ngā luenga te tele sa whaatino le whainga malo te ruai na whaatatia ma pāsia le whainga malo fau e fia whia i ni suenga peitai e na o le se furma le toru le au whai le olo o ngā luene i e le company le wa amata i Samoa nei na manu malo mai tau bofonga. Peitai na whai lo le minista o tupe, lau tibu ia a fōwele se wā ai. O le isi se furma le lua le atotoe, o le atoe whaasala lau fo i moni company a wia lanto tau bofonga,
e wha umai o na su e tuse o ia fo i ngā ruenga te tele. Peo te silafia e tasile miliona tā la lea na pasia e tala whianga i lei mana ngā ruenga lea na ta wofo wa ngā rue nei lea company fōna mānu mālo mō vaenga se futmal tolu e tala whianga i malese leni. E leo ilo mai le teimile nei, po a ngā ruenga te tele se futmal tolu le wa amata i ngā ruenga lea company mō le umi e tolu masina. Na whai loe le whianga le minister, e te lese tā waia te i o suenga i wa amatalia, e le ngata ina ia maua mai se tari manino ia ati nae, a ia tali e fo i le tele o fasili, na fasili gia i le to tele o le atunu. Whai loe lau timu ia, o le mahe a i o suenga ia o le atu ina mai ai fautuanga mai le au suetuselo ngā nunue le te mile nei, e di tūlanga wha le tonu e mawe e lato suenga, e vāwa ai ai le wha le leia lea o tūlanga o le ngā ruenga i leanga i le lumanai. Mai na ia wha ilo foi, o tūlanga pito i sili o na tā wolo ia tā lia, e suenga o lo wha ngā soro le te mire nei, o ni fautuanga la tu ina mai i le unga o ia suenga. I le amata i o whina unga le whamsinonga a lo ia le tua leo ma le tūtangi, i le ilo ina le whamsinonga o le tāla sanga na tu ina tu le lo ia, e a whatūlanga aia o lo tūla e mole tamai a Sam po Samuelu, e whina wina aide le saunga le mua le iai o le tamai te tono le whatpuipui. Lena ia whama nino ai o le tamai a Sam sa whaunga aine leo ia lato ngā ruenga, na fuai o na loka nisi leo lo iai le whatpuipui le temi nei. Ma o lato ia o lo whama tau i le tamai a Sam, o le tāro sanga le mo le saunga le mua na soi fua, mai o le amana ia fo i leo lana ia te tau, e le puipui leo ia mai le tau whaama tau, e na ia mwhai on te tala mai tu e tātari ai le aso, e tūla ia i lumba le whaama sinonga mo le amatalia o le mata opo. Na whaadia fo i lana lo ia, e le eise tūlanga i whaapopole i nei le atunuu i le te tala i tua o le fo i tamali, o na e le ainio no winga tau whaama tau le atunuu, e ono whaapopole i nei tangata lau tele. Peita i o ia tālu sanga umana te ena e le lo ia o lo tūla e mō le tua leo, na ia fōla sia i le tala anga atua o le fo i tamali, e lona soifuanga i te mina loka i le to ese, na whaalua o na sona ese, e au fie mamorianga o le whao mea, whao popo tu ye mamorianga o lona fia o le ni whaamtalanga tau whaasa se, e tu i nātu le matanga luenga o leo, e whaasanga i se tasi. O lo yei foi popolenga o le loia o lo tūla i mo le tua leo, nei a vele te tala i tua o le tamali i ma tūlanga i whaalawla vina ai a lātou mō li mau. Pe ono solo ese foi male atu no. Na fina o tu foi le loia i alanga aia, o lo yei le vanga le tūla fono e fia i se polo inga, e tau fia i le malanga ese o se tangata, ma tau fia i ona pepa malanga. O le aso lulo le vea so fau, o le atu walo ia mai lo le whaai unga o ia fina unga, pe ta dia le tau sanga o le tatala i tua le tamai a Samuelu, pe le ai foi. Ua pasia loa ia le komiti whaafoe o le poloketi o le miliona tala, e tu malo e lua se fulmalitasi, le o le a whaamatu atu iei le taise lau ono se fulu afe tala, mo le miliona tala lo na lua, e na ua mai a ngā ruenga le sue tusi no lato e sue tala o tupe mo le miliona tala mua. Ma o le lua se fulmalitasi leo i tu malo. Ua mai a ona sai nia pepa o le whaamatua tua i o ia se leni, mo le whaatinuina o ngā ruenga fono whaavae, i bloketi fuafua lato i tu malo. O i tu malo e lua se fulmalitasi, e au fie i paloli mua ma le lua, a ana lofi numero mua, Fasale le anga wha, nganga e maunga numero lua, loto whanga, whale a lupo, vai maunga numero tolu, a ana lofi numero mua, anoa maa mua, whale a te lua, whale a lili lua, sa fata numero mua, whale a ta mua, anoa maa numero lua, a le pata i tupai lunga, vai maunga mua, palauli tolu, si omu ma whaleata wha, vai maunga numero lua, ma vai maunga numero wha. Ua whaino mai al komsina o mtanga luenga o leo,
e lua ni molianga no lātou tau fie se tasi o whaipule o le pāne mene, e whaatino i eia lātou ngā luenga sue, o ia molianga peo na whai loa wapa au, e au fie le whaia leo ni whaamtalanga i lātou whaamaumaunga, ma le tau pule e so lia le amio tonu. Na toe te tala i tole whionga le whaipule, e na ua mai asu e nganatanga luenga o leo, e le whaipule o le tūmalo sa lenga numera tasi, le whionga whaipule e whaasa valu whai mata sua, o tu unga watu i nantu le whionga le whaipule, e te tau o na seini whaalua i le ofisa o leo le vai aso, whaatasiai ma le tau fia o na pepa malanga, o le aso luse fulu ma le fitu o le basina le nei, wa fuafuaina e tula i e luma o le whamasinonga. O tala fawia mai sa mo manuia le nei whaai unga le vai aso si o tātou o tino, whaasoi foia. Follow
musika o malolonga ma tau mafutanga o leo au li si fofonga o le laumua. E toi whatalofa ma toi whaafelo i atu le pa ia maurunga le tātou tinu o mara au whaafonga le neivaenga le tātou tautua. Ia ona ua mai atu e fo i le whaaponga lo na tolu o tātou telefou. Ia pe ona tāpina ina ma saunia. Ia matu ina atu e le tumeta ia Savelina Kasiano. Toi whaafonga iai i le lata i le tu lai whae i le fiafia na nei. Ia e mai se fo i o tātou tala mai Samoa. Pe ona fongaina le sunga i hata se Salem. Sam. O leo uluas fulona minuta te nei le tu lai se fulmani lua le tautua ne nei whaau au pea. Ala wala leo le si ufonga la mwe Wellington i lunga le tiofa alongolongo o le tasi o ono tesi ma le tasi wha mo po le tātou frequency le na. Ia me se foi toi whatalo whatu i paanga umala foi o mafuta mai lunga o tātou upenga tu whailangi e pe ona iei le Facebook ma le YouTube. Ia ma le tātou app luas fulfai tu la le si ufonga o le lau mua. Toi whaafeloa i ma toi whatalo whatu. Ia i le sua whamadu malo le tātou o li i whao le suki. Risa sua i o sunga i whaafengainga o whailango o le tala leo o auna le tua. I so o se whata whaitaulanga. Patalo fa fo ina yo tatou tu ama tu tu asina sina le tinu ya o ala fo itaringa suo nei i taimo le uli ya me se fo ina ma tu lo fa fo mai tono mo tau tanga tama tu mo tanga se ngase ya lo mo pela to ya inga se ngase o le tino ya fatalo fatu ma lo le so fo mania ma lo le langi mama ya fa ma lo fo le on sai ya ti nga o tino lo fenga ya ma o to ya fa ta o to fo ya i fa ta fa nga se ngase nei fo i vai tau le so i fuanga. Ia malore so fo manuia malore langi mama fela fo se vainga la langi lo e mafuta mai ai e ala le tautua si fonga la mua ia fa talo fatu malanga fa alalo ia tatu pa nga umalawa ia u mafuta fa longo mai mai mo tapo mai nei taimi ia fa nga so lo fo i tau mafutanga ia vai ainga o le oli ia e mai se fo i la tau lo fa u pe nga lu mai tono fa fa nga lu nei taimi ia mai la tau lo fa longo mai tono la tu sai lunga la wala ia au fa nga fo i nga lu fo i nei taimi ia o le auli ia po le foi taimi le aso ia le wa lua se 45 minuto te nei le tu la se forma lua le tautua la wala leo le si fonga la mo i Wellington i nei tato ofisa auto lima se forma tasi man Kevin i porirua ia fatalo fatuai ma lo so i fo la lei ia le fa wa sui mai le fo fa wina le tato tautua ia me se foi o le pe ona auto mafuta mai foi ia mai ni se lo fainga luenga mai le taona le la ia ele tautua fo ia le usa mari fai valu ia por sunga to ina ia mari fai valu ia fa be fo to fine ia anfa solo Savelina Kasiano ia sa ngani lu mai le town ni la mes fo le fionga le lipule ia le fo la o se mai le fo nei taimi ia wa fo fa wina fa fia fianga so filoi ia ia la le tautua si fonga la mua i Wellington ia manatu e fo le manatu maulunga lo manuia fo ia tato umala fo yo mafuta mai nei taimi ia i so se vaenga le langi mai se fo i New Zealand nei ia tele pa anga si fonga la mua ia si tato wo le tato Facebook le wa ia ai o na tato fata lo fa na ia ila tolo mafuta mai tonu ai ngani nei taimi ia ala le tio fa longo po lau la au fa longo ia o lo mafuta mai nei taimi ia pe ona i foi ia ainga ia mai se foi ia tonu fa le tanga tama tu mo tanga singasi ia ma tonu fa fainga luenga na ki mai lau le tio ia ai fata lo fatu i tato pa ngai mafuta mai nei taimi Perry Mulipola Farani Sua Laurie Perry fata lo fatu ma lo nga lue ia le usa tau sang fa io ma lo stau ma lo nga lue nei taimi ia ai mai se foi ia le to fine ia fai pea taula o lo mafuta mai Seattle i Washington ia o mai ta ia Rachel Sifa fata lo fatu Rachel ia Edward la Lotoa fata lo fatu ma lo Edward ia manuia foi fuanga foi o nei yaso ia mai se foi fata lo fatu se usa ia Ellen Solmona Ellen ia manuia nga luenga o lo fengai mo tau nei taimi ia pona fu eta fa solo ia wa o wali eta fa te ia uma nava ia ta fa ta le tolu te fu mai ia te pe na lo masini na le to ele maninga wenga no fai ia ile ni aso malo le fu maria ta to woi musika le uli le to tu ala wala le si fonga la mo Wellington fa ta lo fa to fa felo e tu le taimi le wa fa tonu lava le tu la fu manlua ia taimi fa pe nei ale le ia le musika ia e alu maria fo tau maftanga o le uli esa ia malo lava le mafuta man le taimi o tatou proclame ia le la o wa tu tatou fa fianga so i filoi ia wa fo ia le fenga i o tau ia i malo longa o tau maftanga ia tiu te fo i mfai vai tonu ainga fa talo fa tu ia Jeremiah maua malo lava fa tai fo i tapo i mai malo nga lue me tau atai ia tiu te fo i mfai va lo fenga ia i fo i ne yaso tatou i musika a fa sfurua le tau tu ar si fonga lau mua i Wellington
sika o malo longa ma tau mawhitanga o leo au li si ufofonga o le laumua.
toe ina se fai ato so umanatu leva na o tambi lo so solo so pango fa ana lese no lo tu finga lendi la vote no fuma ita se manu o tango atu fali wana yo na folinga kiss me honey honey kiss me hold me honey honey hold me say o te papa is all love honey honey ia te a Palava sunga yo mata nalai nale fewa ili maula tama mala pui pui la mai le tu la pol no se manu ua pito lo fa solo kiss me honey honey kiss me hold me honey honey hold me se o te o popo I sole lo fa honey honey ia te a Musika o malo longa ma tau mafutanga o leo au li si fofonga o le laumua. Let's go! Here we go! Kuko Styler! Kuko Styler! Ya, patalo fat fo ia tau leo sauni malanga fo ia wa fo tu fo ia New Zealand nei fai malanga tu Samoa manui ala fai nga malanga o le afenga I mo tau le yaso. Ia fa pe fo ina le ato e tapena fo fai nga malanga o le ato e taliu mai Samoa. Manuia lava fai ngā malanga o le awhengai ma o tau lunga o le ea. Ia, ai mai se fo I lātou, ia o le a whemalanga I fo I so se vaenga lololangi. Ia wa fo I ngā luenga. Ia mātunu fo I o lo o au mawai. Ina ua mahe ai fo I tā whaonga, ma asia singa, ma malolonga. Ia sa whianga iai si o tātou atunu upele o Samoa. Whamaria le tuai fai ngā malanga o le awhengai ma o tau. Ia ma vai se mea I ngalo, ai mo tātou ia la sauni malanga I Samoa. Ia ta pena le lau fai ngā malanga. Ia ma mea tau ana ave. I te fo e toi o le malai waalele a vili mai lau ainga. Au hoi se I siaki ane hane passport le nae ngalo I tono le ato. Ia ta pena le siaki mua mua le passport. Ia po o nai te tono le ato. Ia ona wha soro te fo ia o le siaki inga o isi vaenga. Ta pena le le fale. Ai le I o le malai waalele. Ia mafua le paunga le e sila fia le tātou paunga wha atulangaina. Ia o lau ato. Ia malau ato fo I le ave ilunga. Ia le ia le tau nuu le malai waalele. Le ai se popole. Fua atu lau ato. Matua pāleni ia kilo, fua atu malau ato le ave ilunga, pālengi ni foi. Ia ona la alo le te foi le malai vaalele, I ilunga le vaalele. Ia le ise mea pole, al mea la leo tau nuu, o fua atu paunga, o kani kilo ova malitoru se fulu. Toi la uma I lalo, ia lau ato, alai mata atu tangata I le la uina I lalo la uta, I o le malai vaalele. Ai pa uma ia impepa sai mini. E te uru mai ai ma pepa sai mini la itono lau ato le ave. Ia, se vainga foi le mane se vainga I on le valele. Ia, peia ona fa amana tuatu ele ngata le tatu tau tua al poklame ale malo. Ia, siwa Peter sangato le tele wa stofi. Ia, ta pena le fa inga malanga. Ia, ona sauni lo lea e malanga I Samoa. Ia, pe malanga mai foi. Le al tau nu atu on le valele. Ia, o la mo le van ta pena atu foi. Ia, wa le uma mea uma. Toi lua se 4 minuta tari tu lai tasi le sifonga la mo Wellington e matalofa tu le feonga le luai seka ai lupo le uma futa ma le taimi malo la vale luai malo la vale luai li ya manuia foi nga luenga mata faonga foi wa o tou ya tu nga luenga tu ta fao ia vai foi ia le la le Australia ia mai mata fola ma futa ma le taimi ia malo la malo lo ia family sta mai titi ma tu no ofisile tu ia lisi orina a fea ia lo tama family ta mai titi ia olai malo lo ia to yo le sia so to sa valia tu ale ori a fea lo tama family ta mai titi ia la foi to malo lo ia le aso le malo lo le al fai mo fai nai fe au ia fai foi sina fa malo stino ne o li fa talo fa ia Israel and Peala Silive Leo malo lava fa tai mafuta mai fa fianga nei taimi to e luas por minuto tarta
Ya fatala fa fo sunga po e fatu e vai mai mafuta mai Melbourne Australia malo le tawatai malo fo mafuta mai ya fatalo fatu fo inai mafine au le leila vai mai o lisi nu lai o ai lisi pito savai ya le tamatai ati nei ang fili a Rio ya fa pe fo ya le tamatai ya tai ma neva mulama ya por tamatai ya sose ya lo po lai fa fonga mai tono ron fale o loi o yo matou no fatu fo il fatua ya susi Tyrell Petro ma futa mai nei taimi o le uli fa fia fianga so filoi ale si fonga o le lau mua i Wellington e. Ya lue ni tato musika na ya fa loi fo i ma ona le uli. Siva,
wa te ia wa turi o so mai mapovi ia uma mai le te mi o le auri ia ale fai tatu fa fia fianga foi ia ia o le soi fuanga nai sa mo pole ala u au lai fai sa mo la unga luenga lai fai te ia lo fa longo atu ia uma mai mapovi ia nei lai ni sila se asa fa longo se uma se povi au ta fo fale na o fa to anga fo le masani on tatu wo ia lafu manu ia te fa longo nei le uma le povi ia au sa mo o ai taile ai te fa longo me le uma le povi ia na ia le taimi nei o le tatu tu le fonga la mo fa fia fianga se filoi to se fulu 2 minuto na tale o le tasi ia to fa talo fa tu fa felo ia tu ese le to mai le o ia le lalo langi le taimi nei ia se vai lai i tatu pa anga ma tatu wo mai le mafuta mai ele ngata le mafuta mai to ateli to no a inga fa longo mai lungo le tatu wala leo o le tasi o no tesi ma le tasi fa mo ai fa pe fo i lungo le tatu app le samo capital radio app luas ful fai tu la ia lo fa fo mafuta mai ai ni so le tatu tino ai mai se fo i lungo tatu pe ngata fa ia vai la le winga la telefone lele ia peila o nai to telo tatu tino le mafuta mai nai America i pe sunga ia vai euro peti faulafo mafuta mai nai Oregon ia nai America ia o isi va nga ia pe o le tomaita ia tinei fili a Rio ia ma tomaita ile o sose mulama le no vai to nei ia o le mafuta mai sa vai o mato no i sala i lua te vai tu sala ta fa am fo le mafuta mai tu sala fa ia fe au fo le ta wo le fale ia mafuta mai ai i Samoa ia onisi o Australia pe ona ile meta ia mai mata fola le mafuta mai o Australia Hawaii e vai le to mai le e wo nei le mon me ole o pe ta ilangi oka ia ese fo ia le sila fia male to mai fa ona po nei le wo i tatu ia le lalo langi le tatu o to so fu ma to ola fio lai mata utia ia le sunga fale ali popoli le mafuta mai au kilani so se va enga le langi le mafuta mai tatu pa anga ia le taimi ia o nai America na i Oregon na o mafuta mai sunga vai euro vai ai ese foi la taimi io le taimi nei New Zealand nei o le auto es full tasi minuta tale tasi ile oli nei o le aso faraile le aso se full male ono o le masino February ia o tele lo America wa ese state ata o America ola ia ese le taimi le state o le taimi la nei ia le auto es full tasi minuta o tale o tasi o le tautua nei ala wala le o le sifonga la mo Wellington ia ona i fa manato le nei foi vai taimi o le la anga foi tata o fa ingol vai aso ia so se ainga e tawa ona i se la tu paketi so se ainga e le paketi o vai aso ia ele ai ma se me pole ai e ma fu mai ona le paketi o vai aso ia ona le o tangata la fa il paketi ia me se o le la anga tata o fa ingol vai aso me lea o ai ia ai me se atina ia le fa pe o tu maula loina fo ile tu pa tama au tina ia ata ulotina o le matua le leia o la tau paketi o mei o tupe ti va pe fo isi o la wali on te lea ma le wali mai mo mai mata va pe ese au ale li la tasi tama ita matina le ai langa le teilo o tina o le matua le leia o la tau paketi o mo meo se leni ia atonu ai nei tina fo ie le la tau paketi ia ai fo itama le la tau paketi ai te au ai la uva ai fa le tangata fo le paketi ia pe ole fitu se fulu pasene ia o tina le la to paketi al to se fulu pasene o tama wa to te la tama le la to paketi ai le tele ia tina no melo fa so ai no se leni a war fa ta ole aso ma le vai aso ia e misi fo ir fa so ai no ia o pase se o fa na ia onga ma mea onga tamaiti o mea lea fa fonga mai tātou tama ma ai le paketi o vai aso tu le tu peltina pe tu le card le tina ia o ia na tau ona fa paketina ia na tu anga tātou whainga luenga se te le tu ilalo pe alu se whainga luenga e tu le card le tina ioi wai ata ma fu le ia e tu anga whainga luenga e tu uale le card le tina e fodele fa so i fa tau ma me fai le ainga ia ma le kalesia ma le tupe la foi sa mo ne ainga tina ma talo fatu ya to iva la wano tuna ile mafuta mai maten
tasi le pito nu New Zealand, e sen maa nei le, e file mu tangata, i Martin, patalo fati antelea, malo antelea, ma futa mai, ya tumeta ya sina leo to iva minute, ya, ona talo leo le tula tasi, ya, le, sunga le, ti akono, ya tapusoa lilu mayama, ya pole sunga foi le li tapiano, ya pole sunga foi, ya, ile li pese, ya pole sunga foi le li faifaidi, ile le tele foi ya, fele te mafuta mai ya, tapusoa, se tapusoa, ya pese fa longo, tatou e sina mea vave e sina mea fa longo foi lele, sunga le foni, malo lava le mafuta mai, tatou e sina pese fa longo leo tolu tatou pese sawa e tolu le na umatu. E mane fulu tatou e sina pese fa longo mai le la oso, ma le pese i tai walilia, ina ua ufa alongo, ele malilia le tau ainga ya te ita. O le ale mafu anga saulo mo fesiri tu, o le ale mafu anga ya le ona le malilie ia le ainga ya oe. Oe le te mafuta mai. Ya ta ulo le ainga si uto ulu, le ale mafu anga ya le malilie le ainga lo uto ulu ya te oe. Yo le tali mai lunga le tato Facebook po le ale mafu anga. It's
I tai wani lia mai la wepese le la oso. Ina ua o whaalongo e le malili e le tau ainga ia ta ita. Ia nana whai atu vesiri, lana mafuanga, se e maina ni whata ita inga lei ona le malili e le ta ainga o le, ainga o si uto oro ia oe. E se le vea vai lai mo meo tangata fui le tau tara sawa. Ia lea tali maili tina ia line, tali vaali, ia o le mafuanga, ia ona o le tele o whaalawe lave. Ia se vai la ia. Ia le ia vai ia ese mo tangata tinae ese le lona winga tele whaalawe lave le ainga o tama. Ia ainga o te olu o line. Ia line, malo ale o sai. Malo ale o sai. Ia i fole le whaalawe lave le ainga o se o te olua. Ia se o lo tau ia mai lunga. Wale se kuka ole fiafi sta au tasi na mafu anga mafu ai ona le fie ainga ya oi o lo moe pe ya oi o le sifi o ainga la te moe ai le tu lunga fese me ai le ainga ya na me fu na tau ona mata i tu tatou le ya tatou ya ainga o tatou fana tatou le tau te ro le ya le tu langa tau te tu oi o tatou atu ape tatou sifi o tu as fo le fa mai pa pito i lu fa ya fatalo fatu malo line ya malo fo le ngalue male i tiu te fo i lo ofenga ya au kilani ya va be fo le sunga i lo so Allen Salmona mai Allen ya ma fu ona le fie ainga o le la fo se tupe e vai lai inga tasi le ma fu ya Allen ta una sui fa ya tu tina la inga la fo tupe o la fo se te le to i dalo ai yo o lo manu ma lo le na talo fatu le ya sina leo ya me se foi ya leo fai mai ya poe fatu vai ese le leo tatou paanga e tau sa o mea no winga e mafua no le pepelo ya wale o ma ona le ainga i yo pepelo tasi na mafuanga talo fatu ise o ne filo mafuta mai lo motu saute ya ole la walia e fanga venga de povi e motu saute fatalo fatu Nelly Victor White malo nga lu malo don sa nga lu nga di fengo fianga lu nga lo fenga mo jo ya bai pe fa mo pe lo to sa nga le mu ya minisi fo yo tama fa na wol tatu tunu lo to nga lu fa tasi ya lo fa tu Nelly Victor ya manu fo ya le amtanga il fa ngor neva yaso patalo fa tu ile si atinale ya fina pa ese tasi le atina ese le ya Laurie ya union Laurie pangota ya patalo fatu ya pule Lawrence Leota lo mafuta mai fea i America tasile tangata ese le tasile tinae afa pe umatina la langi le lo primela ave vesi la langi pe tinae ya pule Lawrence ya Leota ya risati Alisa patalo fatu ya le foi mafuta mai se o nefilo mai la lo motu sa te la wali fenga venga fal povi ya le lio tasi Paulo ya Mavita White ya manisi fo yo o halo tatu tunu matam fana o tatu tunu lo fenga venga ya fa maoni nga venga ya lo fenga mo to ma vai fa mo lo to sa ngale mu ona ele fenga fienga venga lo fenga mo to lo to ye masini ma ai ya awanti pin on faspovi ya mantua ya ato mai nei Wellington manatua se pusa povi se o to anko ese le lo for se o to anko ya o te uto wa tolo minuta te nei le tu lai tasi le tau tua nei ale si fonga la mua Wellington ese le leo nei tina ya na ta mai le mafu anga ya le ona le fia ai nga ya la to le penino tia fau sa vali masu esa uhani ya ele o se su nga hani tato por kalame ya o fa fianga ya wala fo fa fengo fianga luenga lo fianga i mautou mai se tapo inga mau nei matua i tonu ainga mo te malawa ya maso se vaenga lo langi ya tato ya ile tato to tua ore nei fo ya ori ya fai mali fai fianga luenga le nei aso to e pau fo nei yo nga luenga le to tele ya wai umalonga me se matou ni Sila o le aso muli le o nga luenga le to tele ya fa talo fatu le sunga ya Ed Hunt ma lo lava fa tele lava le mafuta mai ya manuia fo ya fo fang fo nei auli ya tamacha ya lo fatia ma lo fa manuia fo nga luenga lo fenga ye nei taimi ya me fo ya le sunga ya va lo lofi
lolo fie tele, iu peli ta vidi. Ia malo lava le mafuta mai. Mafuta mai fea, Portugal. Portugal porurua Ia malo lava, tata wai fia fianga. 5 minute te anei le tu la tasi. Tau tua si whanga lau mua, wana fia fianga se filoi. Ia ame tele mo e anei loa inai lumo le fale. Ia ave esere ia afuna sa moe lea so atoa, e mo e ane whaongali tatu pese lea, e te siva mai ai. Ia, ona ta pena i lea o le fale. Musika o malo longa ma tau mawhitanga o leo au li si ufofonga o le laumua.
Whaafianga le te mea le uli le tautua la wala leo le si ufonga le lau mua i Wellington. Ia toi whamalo, toi whatalo whatu le teimi. Ia whaafianga la fo i sui fifilo i atu. Ia wae o le tātou tautua ma le tātou onanga. Ia ele mo na se folele na oni se papitua mo ni tausanga le ai. Filungia na i tātou mātua. Na i tātou tua asina sina o lo whaafonga mai tonu a inga. Ia e hawa ngai la pese whaaleanga nu ia. Mena lea lei ona sui fifilo i atu tātou whaafianga. Ia o tele fo le tātou wa tino na i tamā, na i tina mātua. O au nā lea tua, ia o lātou fo i sa ngāle lua ngā lea tua. O malolo, malolo pensione mai. Ia o musika nei ia o ngā fo i a mo i lātou mātua fo. Ia mese lau no fafale. Ia awa a tā lo pese ia whaaleanga nu. Matua ma ia lea e whaafonga manei taimi o tai fit se fulu, varu se fulu, iwa se fulu. Na o sa moa e o loo mawhau ia ili taimi ni nei. Mafuang whanai alei ona tātou pese whaapea. Ia ona o le tapo inga nei o tātou mātua ele ngātai tonu a inga. Ia e whaapea fo i tonu o maota o tangata mātua o loo tausia whaapito ai nisi. Ia e mese fo i tonu mo ngase nei mātua o loo iai. Ia Lato malapa mātua fitu si fulu o whapea nete whai ngā luenga, ia e whaalongolong mai, ia, lo lava ngā lue. Ia me se fo i musika ma whaafianga, ia mo i lato fo i le la lo le ono se fulu, wha se fulu, ia 5 se fulu, mai lalo i fo, 2 se fulu, ma le 2 se fulu. Ia o le teimi nei musika, le teimi nei, wa ese alau whaalongo i tūlanga le wai ei musika, le teimi nei ma pese ma, ia, ua tele fo i ma le au pese, Ia oisi atangata fo ilele sa tawa ai ele i pese ai asola. Ia o tawa ai fo i wafao ngā fo taleni. Ia nei teimi whapea sone. Ne ai la ele ia la le pese le tangata rea. Ia ole na, whatalo whatu le fine ia sina, merina, malo lava whaftai tele lava. Ia tai, ia sose, mulama. Ia le ai ngā o te olu o line. Leo matou ainga le fatau talali. Ora ainga sion tolua. Ia te lopo se fel tolua. Patalo matu fo ile tina por faltua ya faileaso se nio fa tele lava faileaso manuia fo fu fuango ni ia uli. Ia ona se uso ya New Zealand matau news. Fa nga luanga ta ua. Lunga va pere ai. Ia a fa pe ona tempa futa mai lunga va. Ia lo fa tele atu mo se uso. Ia ma vai se me lo news. Ia ia ma vai fail saunga nei mo fa mo ia lo va tu mo se New Zealand matau ia New Zealand fenga venga i va ia lo mo tu saute ia fa po sunga nga yolo taleni fa fa tele lava le mafuta mai ma le faletua ngau malo puni mata o lo mafuta mai pef i Australia ia i sifo malo sole malo lava fa tele lava le mafuta mai vai europeti ia fa lafo ia mafuta mai Amerika ia ai Tātou musika loiva mapsua, patalo fatu, o misia e loiva mātou nei porua wa loiva la wai o i fia. Ia Australia, ia e o i Australia e le ngalo al maftanga nei ia i le pitonu o porua e me se foi Wellington e lau mo New Zealand e wana na fatetele au kilani mkala istete maisi pitonu ia le lau mua ia. Ta uloa wa aso la fesili lo ia fa ia onga sa mo. Oi le lau mua o New Zealand ia si lunga lo talima Wellington ia le ala uta sauta no foi Wellington oi sole le ala uta o me la mo ni sila ia waile a faisu enga ia so la ele misia ia fesili fa per fa ya onga oi le la mo Australia Canberra ale vavio la tatari ia so la wa le tasi su e ai taimina la faisu enga ia ta o mai ia oi le la mo o America Washington ma nei yo aso la holele fa faisi wenga i ol tuna lua ya oi la mo New Zealand si ilunga lo talima Wellington ya le ala wata sawota no foi Wellington e sa o ala en number 1 na Wellington liti o foi ata o la mo ya ole wa luas for minute te nei le tuna tasi fa fianga ale si fonga la mo ia i Wellington Rosa no fotasi maya mai lo muenga Oh Rosa no fotasi maya mai lo muenga
2, 3, let's go! So we are all
Si ufo Maria mfa fianga ma pese Maria mai le au pese ya wala ulo tatu tino le penino tie fau awe I tai wa moe te ya e tofu ata to ma mafu anga e moe te ya te le tatu mafu na moe te ya ole namu ya oisi e mafu na moe te ya ona ole tele o me mafu fau ya o le isi mafu anga mafu ai ona moe te tangata ya ona ole fefe leisi mafu anga mafu ai ona moe te tangata ia ona ole sauni malanga wa tasina mafu anga mafu ai ona le moe le tangata sauni ole malanga I se atunu mamau ia ai mai se fo tasina mafu anga ia ole leisi mafu anga e mafu ai ona moe te tangata ia ona ua timu ole ua pisi mai le timu ia ona susu ai le ia nai mafu ai ona e ala ma fo le ua wa mana ya la moe wa te ia le pisi mai o le timu ia ona e te ia lo le wa su timu tasina mafuanga ai pe ia le mafuanga mafu ai ona moe te tangata ona o le fefe ona o le fefe man popole ia le no le ia sunga ta persona no ya van mafuanga ya lai ona moe te ia ia o se o fale moe ai sa o le tasina mafuanga ia foi le ele va pena sei tu ele sei tu le a le tu le a mo le sunga ta puso po vai le na inga fa le na inga wa le lava ia te ia si inga va tu la wa foi le wa fa ta fa mo disi pito ia wa mo ia te ia ne la e se le fa le te mo ai na ma fa ia na mo te se mas se kisi mas le voi la mai tene sao ia se fa se ta tom tau ele ia ola uma fa le mafu anga le wa fai mai ia kisi mas fa va ai ia ole folele ia e sao ta sina mafu anga ia le to tele le e folele to tele o ta to ia to ia to tele o to ia na ui mai tu ranga le
O le volele e mafua ona te iwa susure yafu. Ia susure timu. Timu ngore po a susure yafu. Na mafua ona e te. Tēnei rau kisi masia matua wha se mata upu a so. Ia, ana esa o kisi masia mafua anga na. Ia mafua i ona moe te isi wa volele wa pisi mai le timu. Ia ona susu i leo ia afu maalunga ma fala ma vai on pena. Ia e pei o le mafua anga le fai mai ia tapsoa. O le tei, o le se o le fale moe ai, ia o le toi ngā tei lana, a le wawele le atua, ia, o whaala vai le amo le toi le patua. Ia sa, o tuturu le pito le moe ai, mama, ia rino le leia, vange o luaiva, ia o tusa, tasi le tangata wele le, ia o tusa ia e se anemea lei ona tei ia, o no tusa o tangata e tō anga le lotu. Ia le mafua ai ona vavea ona moe te tusa sauni la alu lotu tai au le wa le kalesia tusa te le fai lotu i le vavea o le lima. Ia mafua ngai lei ona fai maala tusa le e tuale e ala e nunga ya alu lotu. Ia na ma le tele ai si mafua ngai mafua ai ona moe te tangata ia a wa ia. O le mafua ngai lei ona o moe te i voilele. Ia o le toi ngā mea whapea, o le aile taimi fo le whaila urotu le tai au. Iwa e pe seki ala alam fo le pawana le taimi o te ala ia ui o le taimi e seki ele alam, ia whaila o te talo. Pua Maris, matalo fatu po ia malu sange, malo lava le mafuta mai. Ia, ia sa le ala e mafuai ona vaveala ia tusa na tangata to anga ia le dream fa marostino vai fainga tina sole ia vai ile le ia la mafua anga ia mafuai ona tina mo te tina ia o le dream o le lotu ia ai mari ia istina vole le mafua ona mo te ia o pisi mai le timunga vole le o sao mai le timu tono te namu ma yaf na ma foi ona to tele mo te Talo fatu le fio ia fa mosili si nava ma no la fa mosili tasila le tangata se mo te io no tangata vole le mume o tangata wa matua io ia ia le wo mai au lama ia mai matafola ia tama ia le tai mo moe e ao le moe e moe ai tangata ala e pupula ma ia i telefoni ma so e fisi solo i lungo telefoni o te 2 minute ia ona talo le tulailua ia se taimi lata mai la po le lua ia ona mafuta mai foi lea se mai le sunga Jeremia tapu manaia e fa wina tatu tu ore nei fo ia uli ia stai fo ia le fiafi male uli male taimi na nei ia toi mafuta foi lai ale la fa pe fa fia ngo pese esa ia fai mai le pese le ani se ko fare moe pe tanu mia lo tino o oe ia o vai mata fai mai le pese ani se to fare moe pe tanu mia lo tino o oe ia o vai mata lona winga pe tanua o le palapala ala tu maua ia le folele le mafau fau o le tampese ia te oe iona vai mata lona winga pe te o ti ala tu oe vai mata le tampese o upo le pese le nia up to 2 minute tari tu lailua
1, 2, 3, 4, 1, 2, 3. Ya se toe tutu ngai na tatu pese lea. Ya fatalo fatu le uso ya John tau mai lei yone so kimi ya le mafuta me tawatu le la sauni le to fainga mlanga mo loi pikten ya manuia la fainga mlanga ya te uso la uso lo ngan ruai ngol va le taimi manuia fainga mlanga le fainga mo tau ya wala ya tu le motu saute ya tau no mo manuia to fainga mlanga ya manuia fainga luenga i lungo le sa le ni taimi ya lo fainga mo tau ya ya le yo ai wa vatu no tusi ya to wa vatu to tusi ya mo so tusi John ya manuia fainga mlanga lo fatu la uso ya o to nga luen le taimi ya mafuta mai a mele to te si va mai pese le ngol va me vai si pa u le sam so mai
Ya patala fatu fo ile fatu ya Amelia fa mwana ma lo lava le mafuta mali Jamie. Male foi se o tei au le leila vale mai au kilani se nga ngongo tanga mai. Malongo malo la pale mafuta mai ya lovatu manu foi nga wenga ya mafu fuanga foi yo nei au lo fianga yai ya ina au kilani to pito nu pisi male tele au kilani. Wana oloi matai no moina matemo moe ina soma lelo fai ufa avalia ina ususuna awane Le whawiang marisunga ia penehuro le mawai ia maripese ia o mawhauwhaunga sautuarasi ia sa o lei altina ia whaile aso ia o pese a mo ila tolo o nufto tasi ia whatalo whatu whaile aso mo nia fo i fuafuanga nea uli whatalo whatu whaile le usa tangwa i Ronnie tutasi malo lava Ronnie ia mo nia fo i fuafuanga fo lo whanga i nei Jamie le ua toi 5 minute
ona talo leo le tulai lua tale lua e le ua sa mai fo le usa cherry tapu manaya ya tu maftanga fo ya i le tau le lua ya ona fa o fo le tato tu ma tato aunanga ya si pa ista mi le fia na nei ya cherry ya le fata si mai tato ofisa ya si usa cherry wa le le ya la tamo cherry nei ya si cherry ma cherry ma no on sai ya nei fo ya so i fo fang fo isa fanga yai ya ma no so fo manuia tas ma lo fo le on sai so seria o pese ta ta o li so ia le o tangata fo ia sa fai ala to vesinga tai ao ma la to fo isa fa no ya lo wa ma tanto e piu to e te i mai fai ngo pese ia pe ma fu angana wa no fo ya usa wa le termino usa wa ile sulua ya mo tiu te atu sulua ia ona la ngona i utino e yai ia ila to fo le o lai le o e iei unga li fo ile la sa vesi ia la vesi sa a to le ne va so vesi ala me wa sa vesi le termino valentine ala me wa e tua ia fo vesi se na faila ulo tu na leila ya e musu ina o le nganga fa mai tas e iai ia unga li i ma ila ma futanga ma inga nai o lo fo ile le o lo le o mautonu le termino nei ya o fa pe Bala le winga le. O sa o ma fa pia. No winga ia ma ftanga vo le o le lei e vo le sa vivesi. Ai te le ta o lo ma ftanga. Ya wa vo le wa ma o ma ftanga ia ya so se ma ftanga fa vai lungo le papa. Anu sa la papa la vai la papa la vai so se ma ftanga fa vai lungo le papa. Ia. Oa matangi ma fa pe o mai ia de pe o mai e por rua una ilalo e fale e le tai ma fai ona una ma lo si fa fa lo le lu ma ftanga i lunga o le one po lunga le pala te vai na le to me al timu ia tafe ave tai sami ia sa lo to ia marie mai ma on fa pena tu sala ta inga o lo ainga ho ela e fau lungo le papa no le ala e fau lungo le papa mo fio te vala du cherry amilo me ita amilo ne o fa pe ele mele tu puxe uso e le wo ne o ne lo so ifua ni cherry manu ia te le alo so ifua fa manu ia le tu ia o le uso ia mo so foi ia fa poponista usanga stele wa fo ilfanga i mga luenga me se foi le maftanga ma le tina ma le ainga le la fa pe wa sa wa pe fa so le va te fiu te vala o tu la tamali ane sa vali vali ane fa pe ali e pe le ano ia la ma tu a o le los fa no te le to fie losis o la ofisili le fa ia tu le mai o le ma fu anga ma fu ai on te il tangata mo te il tangata wa il tangata le mo ya fa fa pe te ala o ya la ia tangata ila o ma sani fu le mo o le ale ma fu anga ala ona mo te il tangata ala na mo te il tangata ono le tele mele ma fu fa tele mele le tele fo me fa ale le o le o ani fa te ngoni me vule le alu le ma fu fa te me mo o ala no mo te fa pe ia po mo me ilo watari po mo me ilo wa fini po mo me i no va pena po mo me il tina la inga Fai atu sa fa pe ai mo. Paulo se tangata fo le fai mai po mo tu sa o le tino fo fa lo na tolu mo tina le ai nga po mo mai. Ai mon tu pe fa lo tolu tu ai le mo la u silo ma fa wa ia na. Tu sa na te fa lo na tolu ai o le te o te e mo lo fa pe po mo mai il tina le ai. Va pe la le no no winga si aki tamati yo le sime yo le mote yo le mafo fo le tol pe o po o mana fai ia e fu fuanga sa yo fa pena tato po e fu fuanga fu ile sa fu ta no fai o mis ye piti to te ala so final ola mo e fsiring ele mo te no le pese le penino ti fa ule ye awe tai mo te ia tanu le manatu ya o la upele ye we va ile ye ana ma no fa to nei mantua ala no mo te le manatu le pele e o le ya o ya na fa to fa mai ya le mo te le manatu le pele ai te no ele ai ma se si o tatou le mo te o no le ngona le
Tau te moe te fa pe ala malanga tina. Pe malanga. Tau te moe te. Ia. Ia. Tau te ia le faisa na miti fa pe. Te ia no ele se tina, vo le tai lole le malanga. Ele ai mas tanga ta le tato umai fa fonga mal te mini. E ma fua ona moe te ele ole tama po tina le ai. Tato uma e ma e ia te mi tau te moe te ai. Ona o fulele o te ia ne o leisi ia o leisi tina la inga le malanga leisi tama le inga ia na fale ma fusi le lunga ma pe oe talo fai ia va pe o le tina la inga ia o le lunga le te va pe tina la inga le te fusi ale lunga ia na fa mai hani ia o fe oe ia va tu mol teri pero na vai vai teri piace wa pinele ia na yo ia me sirira na wa ona fu wa fa ilo mal mafu anga le ona mo te ia o le po mo tina le ainga o po tamaiti ia po telefone me mafu fa ia ia wa ia pe al mafu anga na ole ona mo te fu ile ia wa vai le ata mai no faltua fa mai o e mafu ona mo te ia e taulo lana po ia o e pe ata wa le si mafu anga na ni Jerry e mafu ona mo te e mi se ata ma wa le la vai na tina ta angulu ia te ia le lave report tina ia ta angulu so na fiala ta mai ia fa pena ia na ia Malaysia la va nga ia so ta to light ia o te le ia pena ia ole al me vile o timunga le po oi ia su ai fala mai afu ma lunga ma ia na tato fiale flo le ta fa mai ia le matu ei to so mai fa fala la fole le na su ma timunga na po ia an ma fu anga na le ma fu anga ia no mo te to tele ai Jerry ia o le wa tare lua ia o le la se mai to te mafuta ma tato tunu ia o fole le o mafu ono fo fa manu ya tu lo soifua ia ona o nei roa soifua ia fafta ale la wa yelo manatu ia ta wa va fo le ma o le ole ai sa ia fa manu ya roa soifua ia so fa na wa to sa le la ta siva ma ia le la ta pes ia le la siva fa taupo ale la ayu ia ona se mai lo le fa winner tatu tu ma tatu tunu ia ai o se atu i le spitole wa fo ni singa do ngata tu office mana ya le la siva tama fa yas fa now ya ale siva tu ona tawana siva na lo wasa fu la fa ia le na te fi ngalo je ai siva mo mai mata siva mai ma se fa tu le ata mai le ata mai siva uma tatu fa mni ele so fu le sa te le la tu ma fu tani te mi le o te tas ya sawia ta mai se pese se siva so nga te mai mo tatu ya nei ya sawia le pese wa fi siva Jerry ya dai yo hey Jerry, tu nunga Jerry. Yo.
Yo. Nalo Jerry. Hey. Mấy mà pha số tàu nó xí vào mình nổi. Yo, mà nhẹ pha xí vào tao mà phải xóa lắm. Lalo Jerry. Dia cel dia si kita pun dah mana dia buat lele sebab lele nak lele lele Kalau si macam ni, ya, tu tahu ada orang si baru masuk kuat. Leo fo ima ye ba lo fitele ya ne sao cha la Malaysia ya
What's going on? Ding, ding. Crazy. Ding, ding. Bam, bam. Ding, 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 bam, bam, bam. Ding, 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 oh, oh. Ding, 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 bam, bam, bam. Ding, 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 crazy. Ia no fa fonga mar tātou tunu le nei vaenga o le au uli ina ua tau se furu ne minuta na afale o le itula e lua. E le tau tuamara unanga le tātou wala leo le tasi ono te si mara tasi whamo. E pei ona yeile nei vaenga o le aso se furu male ono le nei o Februari lua fe lua se furu mara whare tau tuamara unanga le tātou wala leo le tasi ono te si mara tasi whamo. E pei ona yeile na tau tua le nei aso whareile. Ia le aso whahai ufe ofi au mga luenga pei ona yeile nei vai aso. Ia, le nganga le loto maulano le whaatalofa mau wholofa tuai me toi whaatalofa tuai foe ia le paia maulungo le tātou aturu. Ile nei vahenga o le aso, ia māloro saifua manuia, māloro saifua maua, māloro le langi mama, māloro le ono sai, māloro le ngā lulue, māloro le tau atai, māloro le wha mālosi. Māloro le wha le wha longolongo ti ngā. Māloro manatu i ainga, ia whenga i lo tātou tunu i se au mga luenga. O ani si wha mālo i wha mālo. Ia wha tālo wha mau wholo wha tuan pa i morungo lo tātou. Tunu i ona tūlanga wha lope. I o tātou wha whenga i ngā taulangi mau lātou wharetua. Ngā tafo i lea ia o le malu le pa ia morungo lo tātou tunu. Whale tūma tausi o sa o au o le mālosi o le tātou tunu. Ngā tafo i lea o nea tātou whana witi. Māloro soifua manuia, māloro soifua maua, māloro le langi mamā le nei vaenga o le aso. E ile nganga maulunga o lo solonga le lei ia fuafuanga mporokalame whaanga solo le nei vaenga o le aso. A o whianga ilo tātou tunu le tau whama e ino whi amanga ruenga pio na māsani ai. Māloro le ono sai, māloro le tau atai a te outou. Ia a o tau nang niti foi o le tātou tunu. Ia o le nā ua lama whahai utulanga o whi amanga ruenga le nei aso. Nisi o le tātou tunu o le nā ua mānawa le taimili nei. Nisi foi o le tātou tunu o le nā le a amatalia le lātou se fipo. Nisi o le lātou le nā la amatalia foi tūlanga o whi amanga luenga mānawa mai nā nelis fumaritasi. Ia ngā tafo i lea ia so se vahe ngā lawa le tunu o le pena o le efa fonga mai ai. Ia Samoa, New Zealand, Australia, Amerika, Kanata, o whea lava se vaenga o ke lopelo e mafuta mai ai. Ile tau tōmla unanga re tātou wāra leo. O le afo le taimi o le ale aso, o lo e mafuta mai ai. Ia mātou te o whalofan whaatalo whātu ia te o tau. Ma lo whaftai fo tau a vere nei ala leo. Ia e whai mau tau foi lele. Ia tau whi au manga ruenga. E tau lua ma whi au manga ruenga o lo tau whianga i le aso ma le aso. Pe vela o le la, o le marulu, o le timu. Ia e tau si tūlanga le tau. Ia e o lo tau wha ngaina le tūlanga le tau tua whaftai. Pe a whaamalia ina o tau le tau tua le tātou ala leo. Ia ua o se vaila au taua ma se vaila au au ngā. Ia i lo tau soifua ma so mātou o la au tātou ieli nei o langa. Ia, whaatalo whātu ia te au taule nei vaenga o le wauli, mā loro soifua manuia, mā loro soifua maua, heile nganga maulunga, ia o lo solonga le leinga ruenga whaatino le nei vaenga o le aso. Whaatai fo i leo sa ia tasi. Wau tau wa ai mai mele tangata le lena whai. Whaatu aha o sao whai lalo i oi. O lai whaatu aha tō atula usela wale na u tō au tau numa. Ai wha si wā ua le tangata ni o tasua e wā ai le tangata. Ia. O le mea la na o tau tua ia tō le porkarame. Oi. Ia hoi mai, o tau vai mai. Ia. O le tau inu a tūr whangu vai. Ia, ma te i tau wa maku wa i sela wa maku wa i wha sela wa te ilo mua.
O lau te wha pēo pula al tala ta malo e whai atua. Ale mana ta malo e wha siwa wai atai. Wai wai i mea lau taman. Ia, mo le atilenga ngat wha ftai tele leu sa ia tasi, tu tolo waa. Ia, leu si la fiunga ma iava. Ia, mo le tautua ino lau taupa ia manu tau mamalu. Ngā ta fwoi leu sa ia mari, ma mamalu lau telo le tato o whai ngaruenga. Ia, mo le tautua ino lau taupa ia manu tau mamalu le nei vaenga o le aso. Ia, nea ua se e mai fwoi la le tato no fua. Ia lo tau au na nei Jeremia tapu manaia. Ia, lea le atu natu le tato por kalame le nei vaenga le wauli. Whaafisianga le uli manai pispesenga. Ia, tai tō rol tau le tātou tunu i au mangaru wenga pia masani. Ia, ma... E le se tāle tula e wha le fiafiana nei. Ia, ona whaatasi mai fwoi leu so ia tasi. Ia, ma te tu ina tū tātou api fwoi whaatini. Ma lo sai fua maua ma lo lange ma lo telo le tātou tunu. Hi meo. Ia, si au apa tulunga i le tātou api o fōlinga. Mo le atu nganga fa malo ia fa talo fatu ia te ka wita lo pena ma futa mai ia tina ia afiva va ai pena ma futa mai nei vai ngole ole fa tai mo fa nyanga la sfa nau Samsoni fa ilaunga fa tai mo fa nyanga fa tai mo fa nyanga lo pena tu ina mai te ka wita tala tofi lo pena ma futa mai na ia Alaska. Whaftai tai wha mafo, whaftai, manuia la foi fufanga ma whilawa sa ingo nei aso. Whaftai fo ia Laurie Perry, whaftai mo whamnianga. Uso ia Lisati a Lisa, wa yo te ua mawai fo on mena te iai, whaftai. Whatalo what fo ia Iva, Malatai, ula penara mafuta mai, Ana Mali, va lolo fietele yupeli tabili faile aso se nio faftai Susi Tyrell Petrol penona mafuta mai Iva Malatai ya maima fa so tauloa faftai na Loa iwa a foa mai nato umalama tau mai lelei Ioane so kimi. Lo pena ona mafuta mai le neiva ngale aso malo ngā rurue whaaftai tele lava. Ea mo whaamnianga le aso iyo le aso whanau iyo ia. E le ai ani ni afu. No mana e whaatelele as whanau. Whai melti nā le ainga. Ea o taun whaatelele as whanau o whai hatu le ai. E le mawhaina o wha ngā alto o tele la ngai o le wahenga le la o mai ai tele. Iyo e le mawhaina o e afo. E to e alua ia o to e ta lafu mai i le tele o tupe i le si tupe o iyo. Ai o le whawhai ngofi. Ia o le whawhai ngofi e la la ia. O fai mai lolo tina la inga. O le ala le mete mana o le as whanau. A pa wane mea ta whiala le tai ao, fai le ta lotu. Whaftai le ali o maua le ola mani malosi. Ia. A maua se e leni po se ta yo. Ia. Ia masina fai. Ia fai sina fai e saka mapau. Ia po le alaisa. Ia ua uma. Se ua lava ma totoere na moa ui. Pa wane me iova ai atu. Ia o tau fia mai matamaiti. Ia. Wele ia pau wale mea ia va ele karlia iyo pau wale mea ia e alu ave tama ke fa ta fa ma ia e fia va ia se fu ia la u le fa ingole as fa na o ta malo mele ia ia la to e fu ma to fa le ia ma to ai va vai o ta fa ia o fa ingana as fa na te mine as fa na wa ta fa o to ia ia whaftaile lo whamalanga leo le li ia wa to o le asole nei ia to le toluiva ia toluiva tausanga ia so whaapea ia whaapea ia matua ia ai wo te ia le tele fu i la to sa moli a to whaftai tele a fo i le mamalu le tatu tunu uma wo mai masani tu na to la to whamnianga i le te ilungo le penga ta whailanga ia malungo apio fori nga se ni meo apio fori nga se i loa uma i mea se ia mawhai mai leo tangata whai mai you still look young ia mai you still look 18 but I say so ia yes
Ia le na, pa o le alofa mele anga le lele, ia mo wale nei yaso i wha popo le ola male manos. Ia wala fo i fia au mga ruenga o lo fia ngai ia. Ia o tātou ia, ia o fia fia ha, ia e. Le ai se mea sili atu, i lo va ai atu, ia o sava vali mai lau wha nau le fia fia, ia mausi ustai, ia e mawha alongo mai le lato tama, ia le atu mana, ia pēna, ia le a vai foi le nei vai ngō le au auli, ia le atu inatuna ia tātou wha a fia sianga mo o tau, ia wale fia ngai o tātou tunu i au mga ruenga pio le masani ai, ma lore ngā lulue, ma lore tau a ta ile malau telo te tātou tunu. Come on, DJ, hit me with another track. But do you still? I get it. Do it all by yourself. Let me see you do it. Let me see you do it. Hey, I get it. Do you still? I get it. Do it all by. They call me Mr. Yeah. Let's go. Rock with it. Drop with it. Do a step with it. Put your hip with it. Put your hip with it. All my ladies. Let me see you get high and go low. Now, girl, won't you drop the thing down to the floor? I'm here for one night, how far will you go? I wanna see you, I wanna see you. Let me see you get high and go low. Now, girl, won't you drop the thing down to the floor? I'm here for one night, how far will you go? Koi ngā so whanau nei na o siva, ia. A le se mea lo fa siva. Let me see you get high and go low. Now, girl, won't you drop the thing down to the floor? I'm here for one night, how far will you go? I wanna see you, I wanna see you. Let me see you get high and go low. Now, girl, won't you drop the thing down to the floor? I'm here for one night, how far will you go? I wanna see you. Siva le tangata sa loto. Siva le tangata le ngai tarafu.
tangata o mana totongi lana lou ne sia. O le ala lana ia mea ai a lo mana to lo mamale long. La o ma foi na la for tupe. La for tupe ai ngol to lu avela, i verte maro me ale te le se fe me o matua la ue ba ai mai la. Baby, calm down, calm down. Yo, this your body, it puts in my heart for lockdown, oh lockdown. Yo, you sweet life, phantom, phantom. If I tell you say I love you, no day for me, young girl, oh young girl. No, tell me no, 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 oh, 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 oh. Baby, come give me your lo, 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 oh, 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 oh. You got me like whoa, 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 whoa. Shawty, come give me your lo, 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 oh, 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 oh. DJ. Baby, calm down.
Mai le puni ala va mana I whaafianga mo o tau nei vaenga o le au auli ina ua to e se fulu ma le valu nei minuti ona tale o le tula e tolu. I le tau tomra unanga te tātou ala leo le Samoa Capital Radio le nei vaenga le aso malo le ngā lulue whaatalo whaati ate au tau whaaftai te le lava mo whaamnianga o le aso whanau. Ia, mai maue pe ano tātou ngofo whaatasine, ia se manu o tātou o se i, po le hase i po le maua se whai, po se alaisa i ia taua ina ia, ia hau ia, ia silian whaaftai le alofa mle anga le leo lele, ia wa maua le neia, le nei tau sanga I whaopopo leo la mane manos, ia au hale, ia whaiva mga ruenga mane tau tua ino le tātua tunu, mai vai ia, whaai asina ele stamai mea, ia, wa lava le nā moa, ia, whaaftai fo i o tau whamnianga, ia ua maua I fo lota fia sire, nei aso ia, langa na uwha apea au ia, ai wa whai mele au vaenga ia, whai mele matu ainga ia tia, whai mai, you look old, ea, la me wa e fia le nā tala ia tia, whai mai wa e mla e matua foi, oi, honey, na te longa le lei alo te olua pe matua pe ha to tono le loto e la titi ya e to tono le loto e la titi tau sa e au to eva ai tu la to na fa mo ni tu la fan au ni le tai mai o ngai te kiki ya e to tala se ni to tala mo e por me ko ka fa se ya ta eta mai ele ai real story ya o soli ia ave tai te le la vali ia le na e fa talo fatia sa fa inga fa fili malon nga lue ia malon nga lue malon on sa ile yaso ia au to te pole ia le ale ata mo fa ia tu na fa si sianga mo to ia tau fa pale ni le yaso ia o te lon ma fo nga lue nga nei va yaso ia ma le yaso te lon no na va tu fa nga mai la tunu ia na mata fo inga ruenga le aso ngafua, so lua, so lulua, so tofi, mana nei ia. Ana na fisolo ta wha alongo atu fo ile li soli. O matua ile la vatu wha fonga mena tunu. Fio, o ia wha alongo, mamtua kumotua ile la roto tino soli. Pea soli, se ele meu fo ile lua. Wa mata no sauro mo fa vai vat. Ai to e sauro le fale, ai to e fai atu tina le ainga, va mel tina le ainga. E la tu le fale, la tu tina le ainga. E o tele lava, ai mel tina le ainga. Io te fai atu ilo. Oi na it's all right. Le la tu ya. Ba lo nga lu ya te o so ya ba lo ona sa ia ya na ai mana o mia ya le fa malosi se manga lo so le ya tu nuta to ya io fa pena ia o le ua lua fa lima le taimile nei ia mo na to uma mo ne tato matua wa ai fo io nei saulo ma fa il tato por kalame anala angalo na ole angalo nga piki ka maiki io ta maiti na le angalo na piki ia le ia wa ta tau nei ole fale a onga e le si tina a ferki io la ai fu ma so na fai ai fu ta maiti ista maiti dal fale a ferki ta vale ferki la tope la tu hai le kiel ta vale le orte me piki ta maiti ya malo si malo on sa ia te auto malo le on sa ia te auto au manga luenga nei yaso ya matua mo le tole nga fa tai tele le tau nga luenga le pikina no tatu walom fa na ya bale au fa nga luenga la fa nga luenga malo nga lue malo on sa malo le tau ta ia te auto nei yaso ile nga ma walunga o lo solo nga le pe fuanga nei yaso ya to mo fai per tatu wala leo tu ina tu nei fa si sianga tono lau ta vale tono lau telefoni o lo maota o lo laua o lo fale fainga luenga fale o tangata matua o le ta vale fainga luenga na te fatau oi na te fea lua ia ya matulanga umana fa pena malo nga lue malo on sa ia te auto io
te longa o tau e sa wai foi me ta o sela e ta wai foi me ta o sela o le fia le tanga tale no me lanta la me o fa le tonu la fa le ai o le to i lalo la ulu e sisi o la ulu le mele ai e to i lalo le manga o fa ia ina la ulu o la ulu e ai nga a mata mai le fa va o nga tanga malo nga lu malo lon sa ia te o tau ia me la nga le to fa malo sia tu ale me ia soli o sa o ia me tau sia ia fa malo stino la uli e o no tu langa fu ile ale ai sta mo ftanga la uli a ia ma wal fang vai ma wal fang vai ma wa ma fie sia e o ma so la tau tu ina tu ne tato fa fi sianga mo o tau nei taimi malo lon sai malo le tau ata le malo telo la tu no tu ina tu ne tato fa fi sianga mo ina to lo pena ia o na nga lu le nei va le aso fa talo fa tu mo o tau ia pesa nei mo o tau to tuli al tangata wa maua. Le anga e siva fua, ia, le wa maua i fua. A wa maua lo o to te to lua to tuli pe o le tama fasala. E ma fai ana fai atu tama fasala i hani wa maua le yaso le la to tu pe le to tu. A o to e se le to.
Mr. Lover. Chris Mona. Hey, hey, hey. They call me Mr. Lover. On the case. Hands on your body, I don't wanna waste some time. Hey, hey, hey. They call me Mr. Lover. On the case. Hands on your body, I don't wanna waste some time. 6, 5, 1. All the good things I've been dreaming all night.
Ani se to fale moe mana i whaafi fianga mo o taure nei vahenga o le aso. Au whianga i fōru tātou o tunu i whia manga ruenga pe o na māsani ai. Mā lore ngā lue mā lore tau a tai. I ma manu lau tele o le tātou o tunu. Au whianga i fōru tātou tunu i whia manga ruenga nei aso. Ia ngā ta fōi le a whaape o le nawa e lunga o lo sā. Nawa e lunga fōi o lau ta amale o le a e mā nava o le a e a ngā i le fale. Ia mā lore onu sai. Ma ia o le tūlanga o na nei le tae au. Ia le asa o walu atu ai fo i lungo i puno i le lungo le awala fo i le moto we le ata tau ni le tae ia o lo te tala no atu au ia mato i nei fe Wellington ia o te alu atu loa e la vea lo mata avale lua ia la vea ta avale po loka ato ai le anei le tae au lungo le i lunga o le moto we le mato ia po le taimili na ono fa lima ia ile temina o le tae au le alata i le tale fitu. Ia po loka i mātou o le nganga whaaftai. Ia o le ana o pasi atu luma o le vaenga le salawe le taava. E le ila vea i se tangata. Ia e mo meo taava le walawe vea. Ia ono le tūlanga fo ile le whaanati nati fo i po le mea. Ia aiua tilo le tangata e ana le taava le telefoni e ngalo ia le taava le lai luma. Ia o tūlanga whaapena, ia aona nei voila. E te langa le toi ngā mea voile leo le tutu o tātou tāwale i mōli. Lala e tūla tālau tāwale i tua, e tūla tāwale lisi vena ngā i luma. Ai o mai tangata pia kolosi voile le pito i luma o lau tāwale. Sole, wa te i lau wahenga na i kolosi. Ai peila e o le tāwale lai luma, wa piwa koe toi solo muli mai tua. Sole. Ia se manua e maua e fōi le whaana me lavi. Ia o le tua lalo nā i le tūlanga fōi le tātou tunu o lo pia nāna whenga isi au manganu wenga nei aso. Ai mai se lava ia i la tau o lo i lungo au wala tele wawe le taimili nei. Ia uba mālosi le la ia mātou. Ia ai a whaapea o le nai te whaalongo ato maua lo mālosi. Ia o le whale a le tati. Ia ma ono sa i le tūlanga fo le whaatau tai o lo sa nei taimi. Ia le anga lai whaatari mai mami. Whaatari mai mami ia matamaiti. Au e te papole, le lau tanga ma moli oi. Ai mana o mia se ave ta avale le lei whaatauta. Whaapale pale ono sai. Ia tau sa afia o la au tanga momoli o lo fale e mafai ana e wala au mai ta me le pesele se momoli to e au lo fale ia ona tau mafai dole e momoli o lo moto malo la e pe te sawa nga i o fe ila lo ile sa nga o Henderson te sawa nga i lunga i se tu kau pe te sawa nga i lunga i poki koe pe te sawa nga ila lo i fe ia ma to tau na ki te sawa i ti nga i para umu ia po ma to i kala stete so se mea po i Hastings Manapia ia ai mana o mia se pese momoli e lo fale tango tu mai lunga ia le lau tango e su e atu ia momoli e o le nganga mo lunga tatu porgalame ina ia e sao mauli lau fainga malanga i tono lo moto malo lawa ia lo pena fa amuli mai to ina malo tua fa ne minuto o te ele tula tolo mo le tula nganga fa time fa malo ia to matua mo le pikina na tato walo ma fa na nei vaenga le aso ia malo ale on sai malo la vole tau ata ia te o tau ia malo sepa ia le usa ia sepa lo pena ona mafuta mai sari ma na valo au mai sa o le fali ia wole au me chino fo ia ta mai o lo o fole ato ta polo ia loli se ma valo mai le fali alo atu mo e usa manu ia fu fanga mangaluenga lo fianga ile nei timing la tu ina tu pena e tatu fa fianga oi se mo moler pere fa malo ma fa taina ia tatu ma tu mo pikina ne tatu walo ma fa na uli nei va ngole uli ia le ngata fo le ia tatu fa na ia le wa matalia tu langa o ia e initial fa na va le si de o show of finavat o ha me na onga manga ya mai e manga ia wa matana tau feu i fole
ia ona sa io ona sa le mena no fa to o le onga fa to yo to pe yo to tama te nga te mina lo to tama le onga ele fa tafa io le se mia onga nei le se io o le malo si le copi io le copi o le to tama ya so ya io ma pa malo si ta to matua nga ta fo le ona ta to fa na ma malosi una ia tatou whanau ia o onga ia e tali mai loa tatou whanau ia na eva ailo le ia o e whapenei lau skaili e whapena lau skaili peha o le teime manu ia ia whanau ia te eva aio e pe iu sikaili ia ta ilo fo ia skaili pa malosi matua una I whanau e o fone tatou whanau ia pa malosi a onga nei taimi le wa matalia ia tulanga wa o nga pa malosi io pa ato ai loa fo ia le mana ia le watu la te sa fa mai lungo no fo ngani ai watu lo tama fa mai e le fa pio e lo tama sa le ai fai mai lo appointment io tu sa po e lo tama e te le fa pe te sa lo fai sa lo tui io e le fa pe te sa lo a watu fala au le ai e tu sa po e lo tama e vidi mai lo appointment ona e sa wele e vatu fala au foi ele e vatu fala tua io ele fala tua vatu nga fala au de ai e te sa le vai fo mai ia ona o tango le siaki o e po a ia tulanga o ngase na ia vatu a vatu yo fala au io ma lo nga lu ma lo sai ia tato ma tu nga to fo ne tato fana ia la tunatu pena e fa fisianga mo o tau nei taimi ia a fenga lo tato tunu o isi amanga ruenga ia o nei vai ngale so no fito le minute ua te ai le tula e tolu ele tau tolo nanga tato wala leo ele nei vai nga ole aso Moi la tau ia au loto leanga Moi la tau ia au loto leanga ia fa longo nel pesere bueno Te mafaya mea o te fai
Ia e misilu ki sua ma le pese o whaingoina tangata loto leanga. Mai se lau vahenga ia. Le au vahenga ia. Le au vahenga ia. O te mawala ia au tak ia. Ia o le tahua i o le pese lea. Ia le magi fie play le pese lea. Le anga o te mana o ia tātou e aua lavana i maua tātou le mai lea. Langa le mai lea. Tō tele tātou le wafia e ofo i hau ia. O le mai foi le o te maua te mine ale o tama fai ave ese o tama fai ave ese langa o loinga ele se manga ile le yo maro wa hinga maro to o maua ele se manga nga le vai atu la sa fai mai o matua ile si afia ya si o no se ma fu mai ia le upu fu ile le ma sani tato sili sina mea manu e maua mai le file mu e sili asina mea manu o le ale me ua fo wa ia to le i mo o faile na mu o le ale me ua avatu le i mo o mo nei taimi mo lo ainga faile na mo au lava e va ai atu lo wa amata ona vai atu lo wa manga manga ia mai le tavale le latanga ta e anga va pera la ia e ke nga ta vale la e long o le tavale la o le kavale nga lu lo mai la fa nga i ngo na matua wa va ai te ya fai fu nei va matalanga ma fu mai ma le ai le penny e le penny ma fu mai la tonu o penny ma lo nga lo ma lo sai ya ma lo tau ata i a manga lu nga nei aso a va nga ta hu o te fia o mai le pese mai a peita tu saina nga saina nga va ia ku e runga a ko wo o le relation se a lu nei fale ai nga ia se va tu fo ia fa fo te lo na to se fia le sa o la ta a lu nei fale ai nga le au saina ia va ia nga ala ele hai ma se me fu le dia e te va ia te fa lo mai o le alu le mai ele la ave fo ele sainga le langa oi fo sainga le tupele tonu i le ia mani me fa pena o lo anga tala sainga na fa chong la fe metala sainga tau oi fa de simele a lo tu oi fa de simele na fa pena fo la tato a mau tato le mel na o te le lo pola le mel a tato oi se fa sang tau mai ele se fa sang tau mai a tato e se la anga tangata le tato tu tangata malolosi tangata malolosi e fa inga luenga tangata malolosi e kalesia e tonu lotu wa uma fo ia na o uina i tātou tonu e kalesia o lo wa pena no tātou iai e ke va pili no po le hale mea e fa sanga tau mai fua ia tu langa ia o nei fa fi sanga mo tātou le nei aso a fe ngai fo tātou tonu i se au manga luenga le nei aso ma lo le ngā lulue ma lo le ona sa i se au manga luenga pe ona ia le nei vaenga o le auli nei fa fi sanga mo o tau nei tātou matua ia matua o le a fo o lea ua pikina la tau whanau le nei taimi. Ia, ma lono sa ia te o tau. Ia, tā whapatole nei pese mo mātua o ma o aile tinana o nai whafafonga mai sa whaila na matawha i oili nei vai aso le pikina mo le momori ino lea tātou whanau. Ia, o le a tā whapatole pese le nei mo o tau. Ia, ua lofa tu ele tātou porkalame ia te o tau. Ma lore ngā lue, whaafitai lau tau ngā nuenga whai. Ia, whaafitai lau tau pitola au. Whaafitai lau tau tiute te longa o e matu ai whaata mai tisi vai mai e te longa lau tina. O lau tina mo li au ia soia le a onga. Mea fui la na ti ngā la no whaalongo atua fui le lobo fia ai. O te tangoa avere le kari lau tina. E sea, le anga lau tina. Nā ngā lau tina na moli hau le a onga. A huia, ia le lei. Ia whaapena, whaapena sei fuanga le tātou te iai. Māloro ngā lulu e māloro nsai. Tui nā tu whaafisianga le nei. Ia mō lātou umalawa sa mori ina ne tātou alom whanau. Alo whātu mō o tau. Mana
bali bali maya Ilau mata pia pia Ilu peole manue Ilu elue malie Sa bali bali maya Ilau mata pia pia Ilu peole manue Ilu elue malie Bese male via via Bese ma fa petai Bese male loto Ia leo tele ai Olo tapolo wa eno Ole mama lue wa ato ato Ole fa alo alo ole tulena Ua lawi loa Ole a o pese ilo tapo Ia mali e a ilo fina ngalo E si pase la manga ae ma se fua ae malolo Isawia tao Lena taula ole apo i o Ia mali elo fa alo alo Ole a o fo i Nua mali e te umalo
Iyo e wala au mai ia, mami fai mami, hani, fai ngā tāna tā wha mā vai. Te longa oi, e se ama whanga pēha o nele taimi o te alu, e se atu e ma oi. Ea, o whai lele o misia oi o nol tūlanga o le tā mawhtanga. Iyo e le, fai atu lefe au, iyo e, fai atu lefe au, iyo e, kilini le fale, iyo e, ia o nei e tata maiti, iyo e. O mea o maa mea la nawa e alu atu nei loa e alu Samoa. Se wa o misia o e sani. Lea me o misia. Ia, fai ngā tāna wha maa mai, ia mai ia to ala e teru, ia ma le Pacific Love, ia malana wha fie sianga, ia le ua sau to tono le tātou proklame, ia le asole nei, ia wala wa fo i fia ngai o le tātou tonu, ia ma tulango ngā ruenga, ia a wha pia hui la le ua e wha maa vai o le ngā ruenga e nisi o fo i o au woma e, le ua wa mata fo ina e fusi atuai ma e fai, vai hani, sungita, ia le lau alu. A lau fai mai fu sungika, ke longo e sino. I wot mi si hao. Ia, wa te poli. La tato e whenua e fwoi da songo fua. A se wale vai lo tō lua ma lau whanau le whatani o le pāne. E mahalo ngā lulu e mahalo na sa ia te o tau. Ia o nai wha asi fianga mo o tau. Ia au whenga lo tātou tunu le nei taimi si au mga luenga. A wha apeo le nau e mana wale taimi le nei. Ia mahalo ngā lulu e ia te o tau. Mahalo le ono sai. Ia whenga lo tātou tunu i si au mga luenga pia le masani ai. Ia i le nei vaenga o le aso. O le atu nātu pia tātou wha fianga. Tolu wha lima. What's going on? Tolu wha lima ia ona tu inatu leo leo tātou talafou ia ile tula to suma le lima ile wha ia tai fo le wha ia wa mai a tātou talafou ia ona mawha atasi atu loa le ma leo isa ia atasi tu tula waa ia mo le tau wha mai aino le tātou ape foi wha atini ia le asia nānei to tele foi o lesia to tele foi o nei tamama nei foi isa mātou whailoa ili nei asoa ia na mai mea, te whainga ruenga. Ia, lera ua sauni, lera ua le whainga. O te lo whainga ruenga. Le ma te toa lua ma leo so ia tasi, ape foi whaatini. Ia, ape foi whaatini. Fia te lele tamale mata ape foi whaatini. Ia, lea, ono sa e mai lea fia nā ne turi te tau mai le tu la e whaanga le lima. Ia, e whaatino le tātou ape foi whaatini. Ia e whai mai alto ina le mai o lo ata e lau lupo io e lau lupo na io o lau lupo na le a foi ngo le anga inde ia tale tu la fa tu tolu fa lima tu nato tato telefou ia tale tu la fa tato ap foi fa tini ia ma tato anga ia to ina ni fiafi ia ile nei vai ngale so malo nga lue o le atu na atu tatu fa fi sanga mo o to nei taimi a fe ngai tatu tunu isi a manga luenga pe ona masani ai Luciana Maleupo Luciana wa tauna e alu fale Luciana wa tauna fani nga se sengo le afiafi Luciana o fe na te yai Luciana wa leva na tauna e o le fale le taimi nei Luciana au fa apewa e manava alu lo fale o te alu fale o lesi mena tu pa mo le pizza ia o le fai fu o lesi le tano lesi ia lo fa tu moto Luciana wa uma ona o taku atu le mama le na ua avatu wa uma lava o ma o te musu se tene ai o la mutu e se li ona fa fo ita isi o kumu vali e lo fina
Isa teine ai o langu mutu E sili o na whaapupu Fo I ita isi o kumu Luciana, wa uma ona o taku atu Le mama le na ua avatu Wa uma lava oi maha O te musu, isa teine ai o langu mutu E sili o na whaapupu Fo I ita isi o kumu Ona lava lea o oe Ita wha moe moe O lea ua o sau Ma le whasi ma moe Ma le pepa vai moa O si o pipi Tate a ai ai E whate le lava oe Luciana, Luciana, soia ma ona o taku atu E mama le na ua avatu Fulana pepelo ke la umaya ke lava oe maha Pepelo ko musi felo o te mausi mama le nawa avatu le Isa teine ai o langu mika mikana ufale aka E si umaya na whaapu E hioa e le kawhia le pasi a le I ita isi o Ke wha atali lava se saure Luciana, Luciana, soia ma ona o taku atu E mama le na ua avatu Fulana pepelo ke la umaya ke lava oe maha Pepelo ko musi felo o te mausi mama le nawa avatu le Isa teine ai o langu mika mikana ufale aka E si umaya na whaapu E hioa e le kawhia le pasi a le I ita isi o Ke wha atali lava se saure
let me go. So release me, my darling, let me go. Toi whaatalo whaatolo whapoponga o telefon ma le si ufonga le lang mua mo le nei au au le. Me amale to o se fululua afe tangata na whaalau lola to whaamaumonga patino le tau sanga taluai. I whaamaumonga le COVID-19 fulu i vale te whaatu ora ia na liki itua na ta ua sreifua maloloina New Zealand wa amata na whaailoa ia i lato ua afia o lato whaamaumonga na whaalia le pule sili fe pulea emaji apa. O tangata ia o le a whaafisa o taimo mua o se whai numero te leo i lato na whai o lato tui pui pui o le COVID-19 fulu iwa. Ma o lātou whaamaumaunga sai te tono se whaila e mawhai na tatala mai lungo se tustusinga i upenga ta whailangi i leo nai te stete. Ila i titi le whai numero tangata na whaia tui pui pui e mawhai o nei loa. Aina whaalia fo i whipule ai i ono si itia le whai numero tangata sa whailoa o lātou whaamaumaunga patino. O lo mōlia le tū la whono se tangata sa whai ngā luenga i le soifua maloloina o no whaamaumaunga i ana liki. Sa whaaleo e whipulea e le whaato e senga e whai masuil te whaatu ora. Ia i lātou ua awhia i lea mata upo. Maolo o tā pena fo i whaamatalanga, whautuanga, male whesosani o lo mwheo na maua, mō tangata taito o tasi e o mawhai, ona whaafeso o tai. Ua mōlia leo se tamaita i lua fitu tau sanga le matua, o nolo na whaaleanga ino ni ofisa o whaipule o Kilani, na whaatino e lea tamaita i a ngai o inga le vā Novema, lua awhelua tolo, ma Januari o le tau sanga nei. I ono mōlianga lea tamaita i mai tula il whaamsinonga whaitu malo o manukau i la salua sifutasi o Februari, o lea whaawausa so inga leo, mai ono tau fia i manisi lea mata upo, we ona whaalia leo. Sa whailoa le pulasili o le malaita alo le Eden Park i au Kilani, Nick Sordner, e mawhai le malai o na tali malo mo so se kone seti e te e ono sifulu afe tangata mata. Ai o le mafuanga wala i ona le au fia New Zealand, i le malanga ta amilo o tamaita i pese la wiloa i laulangi mai Amerika o Taylor Swift. Ona o whaafita au li pe mita o le luafe lua sifulu i la nātou pe mita. E mawhai Eden Park o na tali malo i ni kone seti i o atu i le ono le au whainga i tutono le pili o te sifulu lua masina. E le o yesi whaafita au li le tapu la au le au whainga o kone seti. Ai maasani o na tele atu le mana unga o le au whaala wiloa ina ia whaia manisi kone seti wha au popo e tali ele mana unga le au matamata. I le ngā whatia lai la nātou pe mita o lo o iai lea mana unga. Ma ua mise i New Zealand le avanoa. I lua kona setia Pink i le masina o mati, ma le tolo le Coldplay i a Novema, to i tasi le avanoa mo le nei tau sanga. O Sauni Swift e te tala na kona seti me le pone Australia. Ma ua li potie to o telefo i tangata New Zealand o lo malanga iai e mai moai. Ua iele fuafuanga le pule ngāna o ale a ai o Wellington e amatai mita mo le suawai. Ma whaititia nisi o au nanga i whesosoani. E tutongi e ngā luenga mo suawai ale a ai leo lo o whaale tonu. E umini whono tanga sui le pule ngāna i le asoana nafi. Pe whaapewhiona sa ili le tupe e silia ma le tasi le biliona tā la o lo o mo mia e whaale le ele whaita wafi o paipa o lo mama. Na tatala atu le whono i tangata lau tele. O se tasi o whautuanga o le tāpuninga le o le vaita e le Kandala, peita ina talo sanga se tasi tina tala vona i le fono, ina ia uane i whaia le atulanga, o se tasi whautuanga o le whaititia po le ave ese o le whaatupenga o le te papatonga rewa, aina sauno le pulisilo o le whale mata anga, Courtney Johnston, o le a afiai au nanga tautulisi a Wellingtone, ma le ingoa le leo le taulanga, sai e fo i whautuanga ina isi itia le sifulu lima tesima le wha, pasene o la fonga po raids. Peita ai sale i mawhai o na ilo se foi numero tala whea ngai. O lo wawa ai le pule ngā nu pe whaata watu ana sia i le malai walele e amatai se whaaputu ngā tupe fōu. E maua le avano tangata Wellingtone e whailoi o lātou fina ngalo pe atitala mo whaatala noanga i le aso se fulumale lua a Perila.
O loo whaawopea na whautua ina tangata Wellington e nei a whaasau le suawai a whianga iei ma le uti o le vai e ui o whaetitia le ono whaapopo ni si tuunga. O loo iei le tu malo i le vai ngalua po le level 2 o ai inga mo le whaanganga le suawai. Mai le mawhaina whaongai na paipai e fui e tunga la au. I se pepa whaamatalanga na saunua i Charles Baker o le Wellington Water, o le usta i e tangata o le tu malo o whautuanga, wa whaetitia i le whātolu pasene mai le ono 10% sa iai, le ono sifianga i le vaianga tolu o lapta inga po le level 3, i le nei tau mawhanawhana, pasamo moli e la lato whaafatai tele i tangata uma, ona o tau mawhainga e whaasau le suawai, wa pasi ma le taimi pito silo na whaetetenga tai le whaalunga le suawai, i le nei piliota, o le level 3, e whaasai ona toi whaongaina le suawai i whafo whaleo ainga, e whaatanga pia pisinisi ona whaanga solo la tau whainga masani, peitai e mo mia le whaonga tatau pia o le suawai. O lo valo ia le Met Service le mātutu ma le vevela i na iaso ia o lo manai, mai mo mia le mātala pia o Wellington pia na ta ue peika o le Wellington Water. O le awha atapula aina i le fitu whātau sanga le matua o le tina po le tamaita i anga wa i le whainga o wha ata o le susu e au noa masitutongi pia na wha silsila le malo i le aso ana nafi. O se folanga le alvanga whaupwhaia le National, sa whaia le whainga pālota, o le sitia mai le ono iwa, anga i le fitu whātau sanga, sa iese li po te tau sanga taluai, sa whaingoa ina i le whailonga lano, o le polka la meo wha atau suso tina matamaitai, masale i whaia fo i whautuanga i whaalile iai mai le sifululua tau sanga o toa nai. Sa ta ua fo i le li poti, whaafita auli na a fiele polkalame o na olako vitus fluiva, lea na tuaio na whaia wha atau tina matamaitai e 5 se foluafe, na whaali e Dr. Nick Chamberlain, o le lui tau te leo le awhianga i le si iti le fitu whatau sanga le tapula a moia wha ata, o le sa ilinga leo ni tangata whainga aluenga, peto samalto o 5 se fulu le amo o mia, wha ata se mau whainga aluenga lango, wha apei ma le wha lau te lenga o niso no fuanga, o lo wha atino a ia wha ata. Sa whaaliele sui al whaala putuputonga tau si soifua ni usila ia lo whaafai ngā luenga ina le te whaatu ora. No la tau le fia o na wala tai le walu tau sanga talo na whaatuai le whai o se fufo le whaafi tau le o tutongi o somalo lo. Manise o la tau livi e le tutongi na lava pe tu salia male tasi tesi male iwa 5 biliona ta la. E le o whaamalia ina i tu malo umalawa o nanga whaafale mai ale te whaatu ora tutu ungal tu la fono o somalo lo. O nise la aitia la tau tupe na maua, a o ni se whai tau fia la tau tupe. Sa maua mai lava le tau sanga lua afe se fulu, na whaalia le polisilo le whaala putuputonga Paul Coulter, o le atu ina atu sa la tau whaasea le minister al soifua malolo ina, Dr. Shane Retty, sa ilo le tau sanga lua afe se fulu ono ni whaafi tauli, i le polkalame o tatongia DHBs, le uengo nei le te whaatu ora, whaatitawanga i le tula fono so malolo, masa iei nisi o tangata whainga aluenga, sa matuale sa o lava o la tau tatongi, i livi e anga waa i ai. E maua ele foi numero tangata Citizen i New Zealand na tuua le atunu le tau sanga lua afe lua tolu, e fast full fitu afe le au whainga o tangata New Zealand, na tuua le atunu le tau sanga e o mai le whai unga o te sema, ai se lau fitu se fulu tolu afe tangata e leni New Zealand sa taunu mai, e tu saima wha amaumaunga leo fisa foi numero wha amaumawina New Zealand, o le lua ile o masina susoo, o pa ule foi numero tangata malanga mai i le tau sanga, pea ave esel foi numero tangata malanga ese atu, peita i olo o la tala tapei se taulanga pito mawalunga, le se lau lua sifulono afi o tangata malanga mai, pea ave esele numero tangata New Zealand satu ua le atunuu, whaatusa tusa le se lau tolu sifululu afe, i le sifululua masina o mai whai ungo Novema, ma le se lau tolu sifulfa afe, i le masina o ke topa, o se tasi o whaafi tau le olo o popole i ai, pe whaapewhiona a fia le tamao ai o le atunuu, mai le tele o tangata malanga mai mau New Zealand, ai mai se o afianga i le numero fale, o se tasi o popole ngal faltupe wha leo leo, o nia afianga e o ile tau o le soifuanga. O tutuli pe wha amalolo mai le kolisia apahat ni tamaitia onga sa toolua na awhia se o sa inga na whai se isi tamaititi, o lo so eina leo se ata video, o lo wa ni tamaitia onga sa toolua, o lo o whai ni whai nga wha o lima i se isi tamaititi a onga, a o mata i nisi,
na ta ua le pole a onga sa fono le komiti fa atonu i le pole a solulu ma whaia i le a whai unga. I se tusina tu ina atu i le a onga na whaalia i le pole a onga sa ngā lulue matamaiti ena po e ina le ngā yoinga na whaia be o nisi fo ina o lātou wha aosoina le whainga o ia ngā yoinga sa ia talo sanga i mātua ina ia tala noa i o lātou walo e wha atatau i le tu uilunga o penga ta whailangi o ni ata e wha amanu alia isi tangata masa ia una ina fo ita maiti o lo o tutupu ai ni a mionga whaapea ina ia tala noa atu. Ua sainia se tangata New Zealand se malilianga ma le kampani o masini teknolosia le Samsung e ngā osi mawhaua i se telefoni e puipui ei whanau i lunga o upe ngata whailangi. Ua mōli mauina le sitia māua lunga o whainga onga mātanga. Ma ngā yoinga whaavivese i lunga le interneti nei tau sanga ua mawai atu. Mo wala matia i whanau iti pe au ina o lātou wa ai mau o ia wa ai ngai upe ngata whailangi. Peitai, ua sainia le se fulu a whio tangata se talo sanga i le mālo. Ina ia wha mālo sia au nanga ia nafa mali interneti. Lātou te siaki mawe sia ia tu aingo ma tā upupo ata. Na tā ue Holly Brooker ma Joe Robertson. O ne au kone sale le soifua maloloina o tamaiti ma mātua. E awhi pasene o si iti aili numero ata mātanga o tamaiti. Mai le fitu i le sefulu tau sanga le mātutua. Talu mai le tau sanga i lua awhi sefulu iwa. I le lua awhi lua e ono sefulu pasene na si iti ai atau sawanga mātanga i whana witi i lunga le interneti. Olo o langolango ina malo se ia kone sale. Le talo sanga i le malo ina ia whaia se ai inga mo kampani e whaasoa ina le interneti. Ina ia siaki ma ave ese i lātou ni mata upo le tala whea ngai. Mai a lātou au nanga. O le taimi nei o loo whai i le loto whai talia. Na amataina e Rory Burbeck se au nanga ta o le Safe Surfer i le luafis fuluono e tape ma polo kaini mata upo. Maata le tala whea ngai mo le saunga le mo ai ngai lunga o upe ngata whailangi. Ai waia whaasila sila ina nei se malilianga ma le Samsung. E whawai se telefoni e saunga le mo ai whana witi. I talonga, watu tali watu TJ Benenada i le Hurricanes ina watu ana i le tau sanga whea ngai mani manuanga o le whai unga le taamirisanga le olpele ki lua whelua na manu ai ma malolo ai moa so e whase lau lima se fulfa o Benenada le ulua i Hurricane na ausia taalonga se lau lima se fulu ma olo i ele talitonunga o le amata ili numera iwa le taalonga ta pena o le lakapisu pa ile so ma le moana Pasifika i Apahat na whaia ina le Hurricanes i le vaias talwa i le taalonga ma le Highlanders. O lo fia whaawau pia le whaia onga le aune tipola New Zealand Dame Nolene taurua lona tūlanga peita e le whai ngō fie pia o ina toi tala le avanoa moni se talo sangatu. O le whai unga le maasina i mai ai le kone karatia taurua mana ia whaalia manino e toi fia talo sanga mo le ngā luenga ma ilona iloa o lo o sa o lava le wha ngā solonga o le sa ilinga o se whaia onga. Na tā ua le pulisili o le netipola New Zealand o le amatanga o Aperila e whailo ai po o ai o le a whaia onga i le Silver Ferns. To ato e amata ta alonga le au i le taamalisanga o le Tiny Jamieson Trophy i le masino o se tema. Tala whauia ma le si ufonga le lau moa mo le nei vaenga o le awauli. O te tue whatano whara tātua tino i sa isi nei whaopoponga o tata whau mai sa moa mo le whai unga o le nei whaiva i aso. E lua se fulma le lima ngā luenga te tele sa whaatino le whainga malo te ruai na whaatatia ma pāsia le whainga malo fau e fia whia i ni su e suenga peitai e na o le se fulma le toru le au whai le olo o ngā luene i e le company le wa amata i sa mo nei na manu malo mai tau bofonga. Peitai na whai lo le minista o tupe, lau tibu ia a fōwale se wā ai. O le isi se fulma le lua le atotoe, o le atu e whaasala lau fo i moni company a wia lanto tau bofonga, e wha u mai o na su e tuse o ia fo i ngā ruenga te tele. Peo de sila fia e tasi le miliona tā la lea na pāsia, e tā la fia ngai le lei mana ngā ruenga lea na tau wofo, wa ngā rue nei lea company fōna manu malo, mō vaenga se fulma le tolu e tāla whia ngai ma le se leni. E leo ilo mai le teimile nei, po a ngā ruenga te tele se fulma le tolu le wa amata i ngā ruenga le company,
mo le umi e tolu masina. Na whaeloa le whionga le minista, e te lese tāwea te i o suesuenga i wa amatalia, e le ngata ina ia maua mai se tali manino ia ati nae, a ia tali e fo i le tele o fasili, na fasili ngia i le to tele o le atunu. Whaeloa lau timu ia, o le mae a i o suesuenga ia o le atu ina mai ai fautuanga mai le au suetusi o lo ngā nunua le te mile nei, e di tūlanga whaale tonu e maue la to suesuenga, e vāwa ai ai le whaale leia lea o tūlanga o le ngā ruenga le anga i le lumanai. Mai na ia whaelo foi, o tūlanga pito i sili o na tāwolo ia tā lia, e suesuenga o lo whanga solo le te mire nei, o ni fautuanga la tu ina mai i le unga o ia suesuenga. I le amata i o whina unga le whamsinonga alo ia le tua leo leo ma le tūtangi, i le ilo ilo ina le whamsinonga o le tāla sanga na tu ina tu le lo ia, e a whatūlanga aia o lo tu lae mo le tamai a Sam Samuelu, e whina wina aide le saunga le mua le iai o le tamai te tono le whatpuipui. Lena ia whama nino ai o le tamai a Sam sa whaunga aine leo leo ia lato ngā luenga, na fuai o na loka nisi leo lo ia i le whatpuipui le temi nei. Ma o i lato ia, o lo whama tau i le tamai a Sam, o le tāro sanga le mo le saunga le muolo na soi fua, mai o le amana ia fo i leo lana ia te tau, e le puipui le o ia mai le tau whaama tau, e na ia mwhai on te tala mai tu e tātari ai le aso, e tūla ia i luma le whaama sinonga mo le amatalia o le mata opo. Na whaadia fo i lana lo ia, e le eise tūlanga i whaapopole i nei le atunu i le tatana i tua o le fo i tamali, o na e le aini o na winga tau whaama tau le atunu, e ono whaapopole i nei tangata lau tele. Peita i o ia tālo sanga umana te ena e le lo ia o lo tu lai mo le tua leo leo. Na ia fōla sia i le tala anga atua o le foi tamali. E lona soi fuanga i te mina loka i le to ese. Na whaalua o na sona ese. E au fie mamorianga o le whao mea. Whao popo tu ye mamorianga o lona fia o le ni whaamtalanga tau whaasa se. E tu i nātu le matanga luenga o leo leo. E whaasanga i se tasi. O lo iei foi popolenga le loi o lo tūla i mo le tua leo leo, nei a vele te tala i tua le tamali i ma tūlanga i whaalawle vina ia lātou mō li mau. Pe ono solo ese foi male atu no. Na whina o tu foi le lo iei alanga ia, o lo iei le vanga le tūla fono e whaia i se polo inga, e tau fie le malanga ese o se tangata, ma tau fie i ona pepa malanga. O le aso lulo le vea so fau, o le atu walo ia mai lo le whaai unga o ia whina unga, pe ta lia le tāru sanga o le tatala i tua o le tamai a Samuelu, pe le ai foi. Ua pāsia loa ia le komiti whaafoe o le poloketi o le miliona tāla, e tūmalo e lua se fulmalitasi, le o le a whaamatu atu iei le taise lau ono se fulu afe tāla, mo le miliona tāla lo na lua, e na ua mai a ngā ruenga le sue tusi no lato e sue tala o tupe mo le miliona tala mua. Ma o le lua se fulmalitasi leo i tūmalo. Ua mai a o na sai nia pepa o le whaamatua tua i o ia se leni, mo le whaatinu ina o ngā ruenga fono whaavae, i bloketi fuafua lato i tūmalo. O iei tūmalo e lua se fulmalitasi, e au fie i paloli mua ma le lua, a ana lofi numero mua, Fasale le anga wha, nganga e maunga numero lua, loto whanga, whale a lupo, vai maunga numero tolu, a ana lofi numero mua, anoa maa mua, whale a te lua, whale a lili lua, sa whata numero mua, whale a ta mua, anoa maa numero lua, a le pata i tupai lunga, vai maunga mua, palauli tolu, si omu ma whaleata wha, vai maunga numero lua, ma vai maunga numero wha. Ua whaino mai al komsina o tanga luenga o leo leo, e lua ni mōlianga no lātou tāo fie se tasi o whaipuli o le pāne mene, e whaatino i eia lātou ngā luenga sue, o ia mōlianga peo na whai loa wapa au, e au fie le whaia leo ni whaamtalanga i lātou whaamaumaunga, ma le taupulipule, e so lia le amio tonu. Na toe te tala i tua le whionga le whaipule, e na ua mai asu engan tanga luenga o leo leo, e le whaipule o le tūmalo sa lenga numera tasi,
Le fionga fepule e whaasavalu whai matasua. O tu unga watu inantu le fionga le fepule. E te tau o na seini whaalua le ofisa o leo le vai aso. Whaatasiai ma le taha fia o na pepa malanga. O le aso luse ful ma le fitu o le basina le nei. Wa fuafuaina e tula e luma o le whamasinonga. O tala fawia mai sa mo manuia le nei wha ai unga le vai aso si o tātou o tino. Whasoi foia. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3. Ia nau whaafonga mara tātou tunu le nei vaenga o le afiafi ina ua whāne minute ua te aile tu la fitune minute o te aile tu la whā i le tautola unanga le tātou ala le tasi ono te simara tasi whāmo i le nei vaenga o le afiafi ia o tātou ape foe whaatini ia e pei ona iele nei vaenga o le afiafi fiafia lava ia le mwhaatasi atu mare usa ia tasi i le nei vaenga o le afiafi marosa i fuatasi. Ya, fatalo fat fo i Terry, malola fo le nga lue fo le yaso, malo fo tawa ta. Ya, na ua mai ato fo i male to fa sala wino le o tala fo le yaso e mese le yaso, ya mata tu tala mai sa mo. Ye to mo fa ponga ni tu la valu le asonga fo le va yaso fo. Ya le te mi le o tato ye le pokla muli muli le fo fa tina si fonga la mo e fa e fo i ya fo ya o le ae ya wa fo i ya fo fuanga mga luenga. Yo tiu te fo i mwhaiva lo filima sa ele tātou atunu o nei aso.
ia le la fa ele ne yaso ia mes fo tau tua ia si fonga la mo le ma ele tula lima ia malo a mai le tai mi le na o fa longo mai ia le pese le na ta ina so lo mata tu telefon o le ngo le pese le tau tala le ai fa mai o le ia na release me fa pe si wa te lo alta ma le ia se me a le le o la ma falo na ma fa le mana o mo moli atu ia ia le la na fa long mai lo e ta ina pe fa pe le ala o ia ile lo na winga o ile le tatu le tiole mo moli atu ile fe au fo ringa mai o lo ye stanga ta o lo fo le o lo e sai ti ai ia le ma fo anga pese le tas ia la ma fo anga o le mafo anga le peso se tasi o le na malanga le fatu atau nu me se Samoa. Me ala wa sau nei. Ia lo mana e to tatala e se ia o Samoa me le nei. Ia lo wo mai nei. Ui, o le na le la se no ma fa pe au ai o se me o le o e sai tia i le vai aso e mai se le aso. Ola me la sai tia e me fa no sai tia. Ia sa ola le e foi le o ama fo fo pe ta lo fai se uso. Ia po le ai se me o le o wa na ma fo fo po longa le vai aso ia ma le aso. O ma fa fo nga fo ana. O ma fo nga. Ia malo to fa talo fa tu tatu o le taimi me se fo il tatu o fa fonga i lungo le ala leo ma lungo le tatu Facebook mo YouTube ia le o tatu we vai va fo ile ia il ne fo i to tu la tatu to tua Jerry sa ia o asola fa pe nei ma taimi fa pe nei o to tua si fonga lo mo ia e tatu ave ia tatu tu alalo ma fa natu ia o le vaenga tau fo i tatu ta pena to fo il fa ingo fo le vai aso na ia ia a me se foi nei fa na o le o tu fo ia ongo nei fo vai aso ia manatu sa manuia onga nei fa nau ia e me se foi o nei fa ia onga ia sa fe ngai ma o ino fa nau ia in li fo vai aso ia me la to umo le ala fo ila unga onga sa ia onga le nei vai aso me se foi la to le universite ia le fo le tem fo ia na le universite ia me se foi ia la to foi la sauni foi ta pena ave la to mata upu fo liva ia le nei tau sanga ia iso se mata ta ia ma me ko se ma vai ngam fa pena ia sa ai mai lo waso Jerry man leva yaso ia so no anga ia man wi ia fa tai no wa mata na tai u so tu tai ia wa fo nei fo anga tai ia pe no utala ia ona mau na ia la ve nei ata to ana le la tai pe to se fru di mana le fitu i lunga tua ia tātou ia o le tūlanga fo o le wha o ngā le telefoni ia o le si mea po le lava o le malolo ma tūlanga papena ai le lo postanga ta fo le wala e wa tuai tope lo le lo tavale ia la toi tu por fa lave ia o le me mana ia o le tala fia ele sisina ele sisina fa manu alia ia o nai ta vale sa fa le ngaina ia o me na fa toi fai ia o le ola mane soifu o le tangata ia o le tūlanga tā ua na pe ona tu ia tuai pere tūlanga o le tātou tautua i le aso ma le aso ia o le whamanatu fo ira mo tātou le fiafi wa pisi fo le o mai ma le manawa i le au whaingaruenga ia tūlanga o le saunga le mo ia tūlanga le saunga le mo le fiafi e meise fo i o le ta pena tu fo le fa ingo le aso le aso atai au ia ni fo inisi fa na o le au ta longa ma nisi foi o ainga i o le afu i ta whao ma ave whanau wha ta whao a le mana i al tau. Ia, o le wha manatu rawa ia, wha mua pēr le tātou saonga le mū, me se foi ta i renga wai mo ia, a leo lo o mawhana whana pēr taimi nei. Ia, sa o le saunga. Ia, i sira nei, o lo o mawhana whana pēr taimi. Ia, o lo o wha au pēr ta whaonga, ia ma ta i lenga a inga ma whanau, ia o i wha ta whao, wha ta ele whanau o leo ua, mai a foi la tua onga neva yaso, ia, o le saonga le mū i vai ta ele malunga le sami, ia fa pe fo yo ni va fo le o ta fa wai ia mana tua mo ofu faola ta wa ona ofu o faola ia pe fa pe o ta pena fo yo ta fa o ngo va am va fa pena ia o sami fo i mane vai ta tua na ia nai fa na witi ia i watu fa ta wa le tele ta to na ona fio wa o mele ile vai mane ta fanga ta mo e lo ta mai tio e ta ele ia ai amata fo in fai mai tātou me vole ia ili lo fo la au le no fo fo ia o lisi vai nga la au fa mai lisi lo matua listina ia mo lista mai listina ia
Ale ale me fai. Ia ili lo ta tola au e o te mi tau tito e fo ia i wo pa o. Ia ele umiana ili e tamana e pa ula au ia no. Mai alo mta ele ngata mai tia to e fo ile fale. Ia tau fai tete la le ili la au. Ai ta mai tile la au fo i sami ta ele mal vai. Sa o le ia. Ona fa manatu le ia fiafi. Ia me se fo i saunga le mulu la wala. Ma le kuka. Oi, tātou ia le fale. O le hale kuka na e fai. Ia. O le hale kuka na e fai e whaatali ei lau fai ngā luenga ma i la tau na e o i au tau le fiafi. Ia. Tātou ia kuka. Ia, na tau le tanga lava nei aso. Nei le aso. Wao fesili ana tau te fesili le fiafi ne. Ia, sa tau tanga lava nei aso. Wa mamango. Ia, o lisi vanga. Ia, na mo le vao. Mo le vao. Sa wha o ngāre mo vao na e ua tui titi lua tolu tau sanga le tau whaingaina. Sa wha o ngāre mo vao nei aso. Ia, sa vele tonga la au. Ia. Sa te tōtia pula nā lena na fule na oto ilu au ale si ainga nā vason te anei na oto a oto pe o la tau manga. Ai o. E te la fesile ne fiafi. Ia, wha pia fo e te ilo, le ase fesile tā ua ne fiafi. Ia, comment mai nungol tātou Facebook. Le ase fesili tā ua te whai e to inga fiafi a fiafi penei. Ia. Ia. Ia, le nā? Mana ia. Mia. O te lole a ratu sta pese. Mana ia. Le mai fo sta pese. Ia. Ia, ona mata i lole le wa te ale tu lai 5 minute suma fa. Ia, le ale a watu na ta tu fa fianga mo na to le. Fai mai ai ane po wa mai fesili. Ia, le ala wa ia. Ia, ai po in fesili na, ia po fo inisi na wa. Pa talo fa man le te mi tatu fa talo fa ia. So ia, se fa se mintone. Ia ma ia fo tuanga se fa. Mai ia se fa. Ai mai avel ta vale. Au te ulima ma avel ta vale. Mai ia. Au le ulima. Io fini me u lima avel ta. Ia langa mang tu o le ta vale. Oi, le me tu nga avel ta vale. O langa avel ta vale. Le o va peli. E o lima. Ta alo le avel ma ta. Le ala fa mai o le fia te lau ta male fa na u lima. Langa la e sistema pe au maltina. Avel el ta mal ta vale. Te vai tu ai pe o mi vole sina. Pe tu i vole le vai am. Au sono fa non tava non te metti tava. E vai tu le sta ma mo foi le lati na le vai. Ala ono a fa le te vai te longo fia va la na wita va le o han fa pena. I ungali. Soli. La o te itala le tu le. La te popoli. Ala te vai tu i la te no numa o te mala e ta va le si on to olua. Te vai tu le te fa Tuma fo le vai sto in. Ia na non le mu le to in. Ia sa wana ia le wo tala ne vai ngari. O ia fo isi tina isi ia unga fo ia pisa fali. Ia. Ai le na ola pisa le fale la na le tamati o lo ta avali. La la ave ta mal ta avali. Ala sa falti na don dina. Ia. Femi ta impo. Femi ta impo. Manu ciao. La vedi sei. La tata pesi. Mai maltina. Ani le o lo sfa, na uti le sa. Ani le o le sfa, no te le moi mai. Da sta pesati. Vai. Fai mi na si uno sfana. E uno sfana ora ne su ya to fu di o ta ya. La tal dato pesel di vanga le diavi. Malo. Ja sin fa via vai foi ya le wa matanta mai chemi me tu. Le io me so ya. O me le tu pure le ori sakima malanta mo se fa. Ya malo. Le si vai na poa. Le si vai sto in le si va na oye na poa.
shoop, shoop, shibana baby, shikia oe. Shoop, shoop, shibana baby, shoop, shoop, shibana baby, shoop, shoop, shibana baby, shikia oe.
An seto fale moile nei vaenga o le fiafi mnai whaafianga o whengai fo te tātou tunu ia i manava o ngā luenga ngā ta foi lea ia niso i la tau la malanga mai lunga o awala ia wa foi tulanga o whaamai aino ngā luenga ia ngā ta foi lea niso i la tau o nao le amatalia tulanga o la tau tiutele nei vaenga le fiafi le ia e foi la tau i leo le a ngai foi whai ngā luenga nei fiafi ia misi foi la tau sa amata mai le tu la tolu e leo le ofa ngā solo pea la tau ngā luenga nei fiafi mana foi stemi le fiafi na nei ia manuia ngā luenga o le whengai ma utou ia ma fai fiafia ngā luenga ia wa foi mea whapea foi na e ini me vesi le fale le yaso ia e wai le yase a inga e le vesi ia le ai ma se a inga e le vesi ai whapea mai a ma o materia e le vesi al tau a inga talu mai le amatanga o na lua mafuta ia e le whailonga fesili e le whailonga fesili le waenga na ia a le uwhai atu e le yase a inga e le vesi ia e telefo ia ma fu anga ma fu ai ona vesi a inga ia a misi ata mi fa pene o le fiafi ia na ma fu anga mua ia ma fu anga mua ia po isi me volele la le fia mai ia il tinai o le falfa ngalu ia saulo i le fale ia o kase ngasu o le fale tu lo ia a tile lo ina le vesi ia por ta ma foi ia e isi me la felele sa le fia me o ngalu i ni vaenga o ngalu sa fale tonu ia ia la foi sau ia le leila le mo le faatali le tangata le faatali le fale ia le leila u faatali ia ia e loa le faatali ia le tangata le fainga luenga o le ala le winga o le tala Terry o le winga o le tala lea ia e faatali ma le fia ia ta pena le leila faatalinga o le tangata fainga luenga i wa ale lei ma to tola ta penanga ile fo le fa fe lo i fo ia le fo ia po lo tio to lua sa fainga renga ia o le matua ma nei ala le fiafi ai va pe ava ora na mana va maltina le ainga ala na fa atali malta mala to piki wa fi voltina e vala au mai le telefoni le tamale ainga ile talia ia o solo ina male masalo salo tina ia se i vai le wole talia telefoni po fe o ia sa lo sitina po e mai le taxi pe sa le upa pe po e mai le pas ia ai sa ula tu le fale fa longo tu le fale tu tonu la local fale fa mai le leo la sa tonu fale alto inga moi hoi la ritas to inga moi hoi le tu sai e alu se te mi pe alfa pe ai pe Pea? Pita ofiti. Elena, tasina mafu anga mafu ai ona folele ona le fa ya le fiafi. Ia. E me fola na fa e folele tu ala lo fa mana tu ia le fa talinga le tangata le no fale. Ia. Ole o fainga wenga. Ia e tau on ta pena le fale. Pa wan me mo fai mo le kuka. Wa tangata le fainga wenga. Na pau ale mea mua mana o iai ia tau atu eila na vai.
o le kuka. Ia. O lona winga, ia fai mo le kuka, ia le leiri kuka. Ia, o aula ese foi dalo manatu, ese me dalo manatu ia elitas. O le ala o. O au manatu. O le ale mete mana o ia e tau atu le fale, te tala atu. Mama mo fale. Oh. O au te mana o ia usau mo to ia latu tono fale. O mama mo fale. Oh. Awa ama mar fale, no winga. Ia, o la foi lo mama foi me at. Vai le pale dinga la tamar. O una ese. Ese foi oi. O au o te mana o ia o watu mua ta tala tu fai toa. Ai saul manong le kuka. Pela ta mana pe to tu le ia lo ta vai le sa fai ngal ngai. Ai oso mai le kuka ia le tinale ai nga maru. O mata ele. Ia na o mata ele o mata ele tinale ai nga lai. Ale ta ele tamiti. Le vo tamiti le foto tu na o. Ia sa. Ia tau ona tala fai toa pe lo tele la matu. Tu sa po le tau sulu tu fai toa la le tala tau tonga tu datu. Tala me fai toa famile sa wole al manunga kuka. Kuka la sa mai ole ile ko mai. Pi mo molli me vole le fai atu la tala. Ma na ia manunga kuka. Ai fai meltinal ai la ia kuka next door. Ma na ia sa un manunga kuka. Ia o tawala o tu no. Oi le tu no kuka. Ai ia oso mai la. Le su lo. Ia, la ia tu le tu va pe. Ia tu vole le lo lom tua. Ia, sa la lo ma tu mai. Ai hani. Ia. Tu sa la te mna vole le fa fe lo el tino na inga. Wala na fa mal. Pi oso mai la pi te musu vole lo wa mantua o le sa fenga luenga. La te le ai se we. Tu sa la te oso tu vole le te mna fusi maltina le inga wala we lo la manongi mer sem pul ma va ngam sa fa malu. La te oso vole le fusi me fa mal lo matua. Al mo pe. Al mal vai. Al mo vai. Fa sa pa. Vai pa mo. Pai pa mo. Pai pa lo. Tu ta fusi ai. Ta fe lo. Era o sa fusi. Ia. Ala te vai atu tina inga. Han. Walu lo wasu. Ia. Ala fe mai ia tina la. Le ai te wole tala no te mine na. Fa tu e ma tu foi te fa tu la tala wala foi le mo le sitang ala wala man tu le sitang ata la man la fa le fa tina. Han walu lo wasu. Ala fe meltina la inga. Colgate mal pulu muletto no yo. Ala, e che non va. Se te fai wa mai fa mal lo tu. Mai le Listerine le mo. Ia. Ole mea lana, o tala noanga uma va pena. Fato a fai ai lunga le laulau. Ia. Le taimi o lala sa fai lunga laulau. Ia, ele ma nei o se unga ri fo le fa sanga i lunga laulau. Ia. Ala o manta ele uma. Ta ole le. Ala ta mo e me fo tamiti. Le mama. Mama. Saula male supo male. Ai o so supo le tala noa. Ale le winga la tala fu le lete ro tala noa. Ala te fa alongo atu le manongi me supo. Ia. Na tongi to tonu le fiu. Supo. Ta o pipi. Ia, o nan tatu tali. Alanga e ta ua. Ia. E ta ua le fa tali le le o tangata le fa inga luenga. Ia. E la tau ia no fani. Ia. Ia me se fa ingol vai aso. Ia le ia tau nu atu le sa fa inga luenga. O le mama le fali. Ia. Ia o ma fo ina ta ele. Ia por ta ma fo ile le fali. Ta ma le fali. Wa le ma na ia fo ia va ia tina. Pe amatala tu fa toa. Ai manongi mai le kuka i tu kuka. Ai o so ma ta ma le ainga. Ia. Tu amo moe ale ulu o manta ele to ina. Fa chao le ulu. Fa chao le ulu. Ya, e ta ua mai va pena le. Ya, po le. Ma le va ngale ta fa so elitas. Mana tu o le si. O le si va nga ta ua le e fa o Sofia pe lo to lua le. Ah, tonu. Le mana o pe ya o e pota it. Ya. Ole. Ya, o wani e se ma fa o lo to lua fu le na pe. O isi tangata ia fa apea me ano to lua le lei o so to lua tu ma
E pestale. Pestale. Le mana ia o fa longo twa melo siu tolu. E pestale to. Pestale to. Le ia se si tama lo Le ia se le a pe le valea lo to lo le tia. Ah, le fa talanga foi e valea lo to. O le tā ua le nei a fiafi. Ia. O le tātou whaasoa. Ia tā pena le leile au wha le vaenga le nofu le fale. Ia. Pena le leile fale. Leile le kuka. Ia. Ia mwha wā tasina vaenga pe toe wha opopo le maa losi o le tangata le na vai mara ngaluenga. Ia o le wha ia tūna ua umana wha maalu mai le tina o le ainga. Polo ta maa fo le ainga. Ia. Ai mai se ana le tina. Ia. Nei tina fo le uumi au. Le uumi. Il termina le epi atto pe o pe la te sau le pe sau mo isi la ulu pe te o pe sau mo la ulu le pop maria ni ta ua le tatou vai fa penale ma na ia vo le vala au le ma Erika ma oi mai ale le fe mai le tau nu atu o hani le fale tala fa Honey, I'm home. Ia vai, langa masani, langa masani Erika ma oi le mena. Tau no tu le pasi. Ia ale va vele e vai melo Erika ma oi angu vai ai. Ia. Vai melo Erika ma oi tu ina o so fa fo ia le siona li i male. Te vai e saura tu fa Erika ma oi. Awoi. O ia te me sau si tu ton. Awoi. Ia, saua si tu ton ia le pasi ia. Ia. O re vai tu au fo lo mi mai tau au. Pia rana la fu. Mana ia tele. Tu longa la fia file tat fa so. O hani au tape nanga fa tali le fa ngan wenga man fa nau. Mana ia fo ia fa so mai ai. Ia. Mai fa pena. Ia. Sa ia. E mo ta tu le la no fo 5, no fo tas. Ia, na te ro e o tape nanga. Ia. Na ngau fa le ia tanga lava lava. Ia ma ta pena fa lele mkoka. Ya, la watu na fa fifianga. Na ia. Ya ona ta fo mai lo. Ya avel ta fa mianga mo la to le la fa ipo ta yao. Ya, sauni mai o to la fa ipo. O ile la fa ipo se fa ani mai ni fa ipo nga ta yao ta to ia mai mo mai. O ile la fa ipo ta yao. Ya. Le umoro ta to pese le. Watu ro pese fa ipo. Ya, ya.
Ani seto fale mo le nei vanga la fiafi ma le pesele o fai mai sorry woman no no winga a fa pe wa ro wa se sel tina le ainga se ele ma fai ana e fai atu ai tina le ainga mami fa mali atu o se sel nei aso wa mai mai na ile te mina o tulia nei tas o tulia nei la nga e ia lo ma va fo le pele fa pe o le fa pe o ito le tamapo ito le ulai o no te fa sa usilela e tau fo e ai fa te mita te e fa te mita wa na loyalty na male ai e ai fo no te fa mo no te ita yo fa yetu han what a sel ni yaso sole Jerry te le ale fe au na wa e mo moli le yaso e ja to what no ole fa fo o le meta wa o le sa we to tu le tu ta to ofisa o le te sau e to tu le tu il ta to ofisa ale te le no fa sanga i masio fa tua ale i maso to tu ya na foi mana yo wale mo mo le tu no ya mo mo ta mai fo le salamo moni e to tu di le to tu di mo lang e to tu di o e fa se lo tu ya o le wa taimi fo yo fa murianga wa fa poi ponga Jerry ya o to malaya la fai poi pole nei va yaso ya wa le te loa o va yaso nei fai poi le sunga pesta a mani oi o fa fiel na to lofa o fa fiel na man o ta male to ti fai poi to sanga ya va jalo fa ti a pesta ma pesta a mani ya va before il fa tu ma fo Eric ma fo lo fa tu ya me fo ile sunga ile wow ya sunga Abramo bala malo uso la si uso le na matoa on ya mato va senga ma si uso le ya fa te ole uto e va ya to ya o fa nga ina fo ia lo na ia fo i so i fu ile nga le tua ya tasi tambo ya matoa on ya sola ia mala uma ia na uso ia i lo fo talanga ile o stanga te faingo fi yo tu la le tele le ulpa ubre ya o le fiafi ya ese ala fiafi sa mo ese le fiafi ne tu o sa mo te mini sole man nei yo le ma lu o sa viti te mini na isa mo ra no me le fel te mini te mini le te mata ila ka pia ta au la haiti tamala haiti hui ya awa ti le la wa ti tango fa o so fa la ka pia ya ai vole la mata te va ai ya tamo vo ye tamo e pa u ese ye ai alu la to ye te va ti ngana pa u ese ye fa alu poi ya te va ye na tari ye na tamo ti vo ye ai wo fa pe tamo chole o le to va ai ari ta to tamare ye sia le ola sa mo te lo ala e fa wa ia ta longa fo i le fiafi o voli ta longa ta moiti mai nga umfa pena ya le misi ai ya le musika la pa o mai tu mo kuka ala au fai me ai le au kuka swing o le olanga ya u ele vai te mia sa ia e tasi ale matola o te la we si la fieto ingala au fu le fa si pika e tu to no le o le mer pusa isa va pusa isa le anga ia na o lu mana fa le tele ia e fai mai la le kuka i tua ai ki atu lu mar fa le tele la sa o le swing ale we te mine bo fai alo si pika mai alu ma o e fai ila unga lu ngai o e to o te foi nei o se sa to fa longo i mo me o le ta to fa nga mo ia so la ia o fo i te mi sau ia pua se tulo oi va fen sau to pua Jerry ia sola ua pua ma to la sorry Ola ole sau ia vai leo mai ale ala fo la fa longa tu la ua sau e mo pa wana mai ngale te mi fanga po te fa longa ngai le melna le ua mai fo le le te tai melan tolo ai io a fo ba fo angana si tango ua pu oye sa ola fa malulu atu le ua le ya o familia fa tala fa tu ya te stiva ya mas fo ya sefa ya simtone ma lo lava le ma futa mai ye le temi ya mo la to umala sa uni
tu fatasia sa kalameta fa ipoiponga manuia o to aso fia le aso atai ao ia me se foi anniversaries ia la to le fa mantuina ia la to e fa fo la to maftanga vai uma fa pena manuia la va aso fia le aso atai ao ia ma o le ftangisi na tangi la so fa ipoiponga li jewi le ala o te tangi le tangi to le tangi e mai mo so te tangi ai pa wale mafu anga hole le sa o to malinga o loi mata muti o lo wa lofa ai nga lua lo wa lofa ai nga lua vo le tinga ina ma le tau pati mai ai nga ai o ma fau le o lau te tangi ai se o no tangi na so fa po ala ma fo le te tangi amo mo ini va pe taru sia ia uni tau fia se se te tangi amo mo ini te fa longo mai tua le fa i au lotu po fa pe te tangi ala va pe taru sia ia uni tau fia se se fa ponga le ia na uma le ia le ia se sina vala watu ia ele se me la le tau ana tu fatasia le ai ma se le o fa pena me ia no tangi amo u fa pe talosia ia saul va talosia ia saul ia saul vai poiponga saul vai poiponga ia no tangi ana ia va pena ia nei ua manuia le vai ponga ma nei ia tele ia to tele foi au tau vai poiponga le mai mo mal temi nei ia ele dia Rodney ta sile ari sa tau vai poiponga fo ia Rodney tu sani ia tele au tau vai poiponga le ai manuia ia asfia la so tau mana ona tu bang le tele ia na tal to pese tal pese au lo fa tu ai mo ina tu le fa poiponga ia ia ta tu fa ulo ta tu proklame mana ia Tonight, it's been a year.
Pacific Love manai whawhiwhianga mō tau le nei vaenga le fiawhi. Ia, mo le pese na e walofa toi mo i lātou o le ale a toi whaia lātou whapoiponga. Ere nei vaenga le fiawhi. Make it real, lo no inga, toi whaasao sao, mai whainga o tā meari, sio tō rua fot. Toi whaasao sao mai ioi. A whaapea ua halu tā whapoiponga ua e tau whaapea nā mai siri. Toi whaasao sao mai toi whainga o tā rungari. Ele ole rungari ina tā ual te minta na tui aia tā mama. Tā vita tusa, ele ole rungari ina tā ual te mile nei mua muaritas. Na ele si vai upo le pesen na give you one more chance. Ia toi tu mai ase ava no stas. Se usara mo ai. Ia, afa do winga na lau tala len o vetu nei. Vetu na le temi na ta fa ipo ai na ta o do ai na e fai. Ia le te o ta male ainga, ia wo o sa wo o mana o te fia fa ipo lo wa fine. Ia. Ia, fai me lo ta male ainga, vetu lo ta male ainga le i lo na fine. Wa e si la fia o so do mana ile. O lo to filia. Ai fai me ta male, fai me le ile mai. Ioe. Wow. A mano nofa maloa fine e sao fai lungo le nofo sao fai lungo le a mana o e avertava a mana o tavale si tavale a mana o tau sami o te mai re pe fai mai e sao fai lungo le moenga batu fa po mele tunu e ava yalan to mofta a le wa tana nofo mai wa am wa ai tu lo to tele melta fa na wa matan tau sui mai wa mi wa tau play up mai Wo ule fa la ve lave atua a o. Wo ule fa la ve lave atua o fo laulo sa. O le ua ma na ia la wang yang in efia. La ngai ti ngare mea. Eles tama ti ngare ti nga. O ti ngare mea. Na mano nofo o le len ma ngari. Ale melo we na umaron mano nofo le sta vale. Fer ta vale la avisa mo. Avele ai ngota ma. Fa fer ma. Ale la to avele le iman. Ale to avele iman toki. Overpayment. Ya ulo fa tai mo to malama ya le a fa ipo tai au ya me se foi ya so fa nau so fa nau fa pitoa. Ya mani tele to was fia fa mani le tua. Ya mo per fe al fani e una li ma inga le fa ipo e me se tama maltene ya ma lo fa il tama ma lo fa ma tua alo lo fa ma tua il tama o le tama fa ipo ya lo fa foi ma tua tene fa ipo mana ia tu langa tau so ese ta tau ma tua mai a ingo fa nau ma tu por ves ya le tu fa fonga mai le ma fa fonga le sunga Jerry ya a tonua ni me sa tupu no langa fo ya le o mana ya na va ya te fo iwa mena o mena tu ya o se le sona tau ya le sona tau mo la wanga yo lisati ya o sefa la ngala Tavita ya ata o la Tavita pesta aman tamale pesta e o mai teno ole amu me la wali ai mas ele uni mea la tu pe ole me te mile sala ya ye mania tele o to waso fai ponga taiau ya ma woni to ta fia se fai ponga a woni to ta fia se fai ponga pe alenia me le pe le se ma fu anga tau ai lo ma le se va anga Jerry me fai ponga ma so fa na I fai ngova yaso le so tu si va la ulia Aure anu. Aure te anu fu fai ponga da ia pe ali so tu si vala aulia. Sa. No fo yes fa now, a fa pe vala aulia o yes fa now. Aure te anu fu. Ia. Wa ia inga fu le fa tu langa le ma pe lua se lauli ma se fulu ia. Ia tu si vala aulia. Ia ava tu ni na tu si vala aulia le siurungari. Ai tu uma ya mar fa now tu ono pe to fit. Ia. Ia on me fu na le na tu ala lo am fa manatu. Ia. Wa vala aulia me ana tu lua o na tu lua. Ma utu e vengi tanga pepa. Utu e vengi tanga pepa I meo eo yes whanau. Io. Tu tanga pepa le fale se fai lapis. Tu tanga pepa le fale fai lapis. Ia e alo fatele atu mo tatu mo tinu. Ma lo lava le eva eva mai. Ia lo teimo ole fai fatini. Ia. Ali te fonga lau mua ta lo le lima. Ia lea ua toe 4 minuti. Ui, sole. Ile vave le te. Ole vave sole. Ia. E mai al tatu tau tua le tūlai 5. Ia. O le asonga fua fo I toi amata le tūlai 7. Ia ai mana ia lora ta fatua fa Fatua fa ia ona
ua tātou fia mafuta ma se tātou tunu. Ia o mānei a whai alea fia fileva. Ia ai pangalea. Ia, bo o le taim whaatulanga ina e mai ai li tātou tautua. Ia sa mole atu pele. E mole atu le nganga whaafetai tele i lau tau pa ia ma lau tau mamalu. Ia, e tu sai o le tātou maftanga ma lau taria pea fo i o le tautua le se fonga lau moi tono maota malawa. Ia o le nei vai aso, bai lava le aso ngafua se i pa ia ma le nei aso. Ai mesi fo i le nei taimi. Ia leo wha mai ina e le tātou tautua. Mai Wellington le tātou ofisa au tu i Porirua, limas fumanatasi. Man Kevin i Porirua, mo le tuele nganga whaafetai tele, ia e whamalu lua te fo i Samoa. A ua sala fo i le ngangana, ua pa o papa fo i se upu i lau whaafonga mai. E ala le tautua lau whai ngā luenga, ia, mātou te asu atu vai malu i poenga, malu ave whale o tō whina ngalo, ia se a leu fo i, se whale tono le o nanga, a le si whonga lau mua mala nau whai ngā luenga. Ia mātou te matua atu, tō whawha tupu, e mai se fo i lau tanga whawhale polo, ia e maa ngalo i se a leu lau whai ngā luenga, manuia tele leanga i atu le tātou atinu o le whai unga le vai aso, ia e mai se fo i leanga i atu le sapati o lo muna i nei, ia whaamunia tele lava le atua le tātou atinu o le tāpua inga, tātou toe whenua i le tū la e fitu le asonga fua, o le vai aso fau, ia e mai le fionga le pule, ma le si fonga le lau mua i Wellington e, mātou te whātou whawha so i fua le mamano le tātou atinu. Tele lava le nei ia fil tātou atinu, ia whātou whātou fo le tofine ia Krisimasi whale wa ai mafuta mai Australia, ia le pese lea, ia mai le sunga ia Richard Parker, ia tātou whaamawai ai, ia whaamini tele lava le atua, ia i le nei fiafi, ia, so i fo ia Samoa. A whata ele toe whaamatu Ua e tongi o le moa aolona awha Ua e Ua matira lo ua no whawha maoni Na ole langi o lo oia lo tanu moni So se se tanu I fo I le lau hele Tafana ia ola fia file nei la longangi Veo se matangi uangi fa atuilangi Wa fa penale nei ola ngai fe mo Tanu I fo I le lau hele
le malai fono I fale moa Olo ua fio ana Na mele ai le matani Wa mafuai Le ingoa lea o le atulai O le ulungali O ui mate o la suafa Sano no fo I fa avili vili le fanua Si o unu O ne ia fule ala tawa Pale la fana O sina matama e to alua Walu o le lapa ale ulungali Ima avesina La lama I le papa e tufuta foi Le afio ana O ina na feta wia I tapu Masina o le ala tawa Wale to e